أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا، وصلى الله على من جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا، محمد رسول الله. Hani bii ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma. Ka Ala tentu, ka Ala jayi Ala la beteyaa kaŋ, aniŋ a la hinanteyaa kaŋ, aniŋ a la faasaaroo kaŋ, aniŋ a la soonandiroo kaŋ, aniŋ neema dambaloolu kaŋ. A be wo neemoolu bee warama baa kono, karaŋo neemoo, aniŋ karandiroo, aniŋ kawandoo, aniŋ fatuwa, aniŋ tafsiiroo. Wo koolaa m be Ala daani kiisaraa aniŋ neema aniŋ baraka niŋ saayimaa Annabi Muhammad, meŋ niŋ ɲiŋ diina kendoo naata n kaŋ. A diinoo kaloŋ kuu saba la: karaŋ, lamoyiroo, ɲininkaaroo. M be Ala daani a niŋ a la dimbaa niŋ a la saabe kendoolu ye, aniŋ a la sila kende taalalu janniŋ alikiyaama luŋo tee. Wo koolaa m be Ala daani Ala si m taa bee loo kiilaa la siloo kaŋ, a ye n baluu wo kaŋ, a ye n faa wo kaŋ. Fo a koolaa Ala si n kiisa, n na mennu faata Ala si yaafa ka kafandi i ma ka i dundi alijana. N na mennu bi naa Ala si i kandandi, i kana fili, i kana badali, i kana fo, i kana tiɲaa, i kana fo, siimaa koolaa Ala ye n niŋ i deŋ alijana la. Wo le n diŋo ti, aniŋ wolu diŋo la, aniŋ wolu koomaa fofo. Amiina. Wo koolaa ŋa continue na wo la. Janniŋ wo to m be forumoo dunkeolu kontoŋ na, m be wo la ke ka Islam forum, Imam Bakar Fofana. Biriŋ forumoo dunkewo bee, biriŋ Yasiaka Sedi Sanjaw Sibe Jobo Gambia, aniŋ lamoyilaa daa-wo-daa fo Addiba Amerika aniŋ toomaalu, ka duwaa bee ye, ɲaa sotoo niŋ faŋ sotoo niŋ feŋ sotoo la, aniŋ kunna diyaa sotoo duniyaa niŋ laakira. Wo koolaa ŋa continue na wo la. Wo tumoo, m be wo la daameŋ to, wo la daa 455, April karoo tili 1, 2022, jumaluŋ, Sobeyaa Kundaa, Casamance, Bakawsu la saatoo. M be wo la meŋ to, wo le mu n na Kuraana ko tafsiiroo ti de. Wo le mu Ad-Durr al-Mansur ti. Abdurahmani Suyuti la tafsiiroo mu, a ye a ke. A ye a ke fannaa meŋ na, ka Kuraanoo fasari aniŋ hadiisoo la. Wo le kotoo meŋ ti, aaya wo aaya kiilaa fasari ɲaadii. M be sooroo meŋ to, wo le mu Suuratu Saba ti. Maka sooroo, tawhiidoo sooroo. Aaya 14njaŋ, Suuratu Saba. Aha. Tasama. Wo tumoo, m be wo la meŋ to, wo le mu n na bii wo la ti. Jumaluŋ, Sobeyaa Kundaa. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل منسأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Jalla zikiruhu ko, alifaalu ye a fasaa ɲaameŋ tawhiidi keemoo niŋ lolliŋo fooroo ɲiŋ sooroo aayoo kono. Aaya 14, Suuratu Saba, hani bii m be Annabilaahi Suleymaana la kuwolu to, aniŋ a faamaa, Annabilaahi Daawuda, aniŋ a bimmaa Annabilaahi Suleymaana. Falamma, temboo meŋ na, ɲiŋ Suleymaani meŋ, malaayikoolu ka jaamoo, jinoolu ka jaamoo loo a ye. Baawo i kaayaata a ye. Kareera baa le ka a tunka, baawo Suleymaani mu jamaatii baa le ti. Aniŋ a la domori booloolu la waroo siyaata moolu la dadaaroo ti, aniŋ wo jamaanoolu la i bulu ka kunoolu le ke, wo kunoolu be, tolu be siyaa la wo ti le. Fo i ye boolu le dadaa meŋ ka munna daloo. Kini jamaa si kuŋ a kono, moo jamaa si siyaa a kuntu. A faariŋo baŋo si koleyaa. Hani ate dinka la ko daloo, baa daa ye fanu ko daloo. I si a je moo jamaa si siyaa a kuntu, buru i ka i buloo ke jaŋ niŋ kaŋ katoo teema wo. I be a bila doroŋ, i si a to. Yoo, jinoolu be wo dookuu baa la Suleymaani ye. A naata naa lafi bumbaaloo la, Baytul Makdis jaamaŋ baa, puru a si mee, dookuwo si kaaranti. Yoo, moolu si a loo, bari jinoolu taa si mee, a si kaaranti, aniŋ i si tariyaa noo a la. Nduŋ Suleymaani la dookuu baa labaŋo le mu. Wo niŋ a la saa te janfa la ɲoo. Jinoolu be a loo kaŋ sadiidaŋ. Suleymaani faŋo ka taa a loo kunto puru a si ke sadiidaŋo ti. Dookuu koolaa i si tu a kaŋ, i kana a yanfa. I ye a loŋ boosi niŋ a be dookuu dulaa to, dookuwo ka tariyaa, a ka ke a ɲaama, a ka siyaa, a ka beteyaa. A ka le ke ali faŋo ɲaa la. Mooroo meŋ ka taa loo taa, a ye taa ali bulu kuntu. Wolu la doofeŋo be siyaa la, mooroo meŋ ka a fo niŋ ali taata ali si a ke teŋ. Saayiŋ biriŋ Suleymaani ka loo kunto, dookuwo maŋ baŋ, Suleymaani banta. Niŋ jinoolu ye a loŋ ko Suleymaani banta le, wala a beleta le, wala a faata le, i be dookuwo kuntu la, contrat ko. Niŋ i ye a kuntu, i be a tu la daameŋ to, moolu te a futandi noo la, dookuu ɲaa keɲaa kamma. Haa. Botun, Suleymaani ye a ke keŋ na loo ti kunto. Bari a la loo labaŋo meŋ baata le. A te taa sali la, a te taa sii noo la, a te taa laa la. Ka loo loo la a noo to, a te maa la. A te domori la, a te miŋ na, a te diyaamu la. Wo ye i kumpa baake. Itolu be dookuwo kaŋ doroŋ. Falamma, temboo meŋ na, qadayna, ŋa a bandi, alayhi, Suleymaani kaŋ, al-mawta, saayaa, dookuwo maŋ baŋ, Suleymaani banta. Ma dallahum, feŋ maŋ jinoolu, feŋ maŋ a yitandi i la, a maŋ i coodi, ala mawtihi, ko Suleymaani faata, illa fo dabbatul ardi, bankoo tumburiŋo, bankoo tumboo i ka a fo meŋ ko baabaa. Jinoolu naata naa kumpa. Muŋ na ɲiŋ be loo meŋ to hani bii, looɲaa kiliŋo. Ɲiŋ faata fo a maŋ faa? Saayiŋ, batu ŋa a juubee. Niŋ baabaalu diyaamuta, baabaalu naata Suleymaani na dookoo domo. Biriŋ i ye dookoo baŋ doroŋ, i ye a be tintindiŋ dookoo kaŋ, parakati, param dookoo katita. Biriŋ dookoo katita, iza kana yasqutu bi suqutihi. Niŋ sembiraŋo boyita, i be boyi la le ko. Baawo saayiŋ niyo te a la, a si a faŋ muta meŋ. Dookoo boyita, piraŋ Suleymaani boyita. Wo tumoo le i ye a loŋ ko yaaraŋ ɲiŋ te baluu la, a faata juuna. Baawo annabiyomoolu furoo buka yelema. Ma dallahum, feŋ maŋ i coodi de, ala mawtihi, Suleymaani na faa la de, illa dabbatul ardi, fo bankoo la beyaŋo. Taakuloo ka domo ke meŋ saata wo Suleymaani na dookoo la, wo lemu baabaa. Falamma, temboo meŋ na, kharra, Suleymaani boyita, tabayyanatil jinnu, a koyita jinoo duŋ ma. An law kanu, yaara, yaara, law kanu, niŋ a tara ko jinoolu keta, ya'lamuna al-ghayba, i ye kuu nundiŋolu loŋ. Ma labisu, dennu jinoolu te mee la ko, fil azabi, ɲiŋ yankankaroo, ɲiŋ dookuu koloŋ kaŋ, al-muhini, ɲiŋ dooyaa dookuwo. Jiita jee, bireeki te jee, niŋ i jiita jee. I be wo kontindi kaŋ, i maŋ a loŋ ko n be silandiŋ meŋ na, a be looriŋ kunto yaara, wo te baluu la, i maŋ a loŋ. Moolu duŋ, wo tumoo moolu ka a muta ko jinoolu meŋ bi naa itolu ka wo bee loŋ. Feŋ te ke la jinoolu maŋ meŋ loŋ. Moolu ka i la puwaaroo warandi baake de, semboo niŋ londoo to. Jinoolu maŋ a bee loŋ. A fele Suleymaani na kuwo, i maŋ a loŋ ko a faata. Buru waaɲaari baa le keta jinaa doo de. Baawo jinoolu fanaŋ ka kufaa, jina kaafiroolu. Hani a maŋ meŋ noo, niŋ i ye a ke wo noo la, a ka a faŋ ke, a ye wo noo baa baake le. Hani a maŋ meŋ loŋ, niŋ i ye a ke wo loŋ na, a ka a faŋ ke ko a la londoo wara baata wo to le. Hani sotoo meŋ te a, niŋ i ye a ke wo sotoo, a ka a faŋ ke a la naafuloo. I maŋ a je, moolu ka jinoolu bee meŋ millionaireolu le ti, aniŋ sembetii baalu, aniŋ fanka dunkeelu. Buru ite ko nda ko aniŋ fanaŋ mu jondiŋ naasiŋ ne ti, ko ali be jondiyaa kono ɲaameŋ. Ali ke ko doolu ka ke noo, ali buka doolu soto noo, ali ka doolu laa, ali buka doolu laa, wo fanaŋ be wo ɲaama. Moolu ye a muna jinayaa wo kay, a bee noo, a bee loŋ. A waaɲaa. Falamma, temboo, kharra, a boyita, tabayyanatil jinn. Kara ɲaadoo, tabayyanatil jinn. Falamma kharra tabayyanatil jinn. I ye a koyindi jinoolu ma. Tabayyanatil jinnu, a koyita jinoolu ma. Tabayyanatil jinn, i ye a koyindi jinoolu ma ko, ali ali faŋ loŋ, ali maŋ a bee loŋ. Komi moolu be ɲaameŋ, i ye doo loŋ, i maŋ doo loŋ, i ye doo noo, i maŋ doo noo, i ye doo soto, i maŋ doo soto, i ye doo ke noo, i maŋ doo ke noo. Bari moolu ye a meŋ jinoolu maŋ koro kuu la de. Jinoolu maŋ fo feŋ na de. Londi maŋ kana jinoolu ma de. Law kanu, niŋ a tara jinoolu keta, an law kanu, niŋ a tara i keta faŋ yaara faŋ. Niŋ a tara i keta yaara, law kanu ya'lamuna al-ghayba. Niŋ a tara i ye kuu nundiŋo loŋ, ma labisu, dennu i te mee la fil azabil muhin, ɲiŋ dooyaa, ɲiŋ dookuu koloŋ kono. 14. Alifaalu ye a fasari teŋ ne. Tawhidi keemoo niŋ lallume fo doolu, wo le ye aayoo fasari. K'ali be sabari la. Karaŋo niŋ karandoo. Ali wakkili karaŋo niŋ karandoo. Ali ye sabari, ali ye wakkili karaŋo niŋ karandoo. Ali ye sabari de. Kuu baa le waaɲaarita jaŋ ne. Jinoo niŋ moolu teemoo to. Yaa hani bii moolu, jinoolu la kuwolu be i bulu teŋ. Ala ko illa umamun amsalukum. Ali siifaalu le mu jinoolu ti. I ye doo noo, i maŋ doo noo. I ye doo loŋ, i maŋ doo loŋ. I ye doo soto, i maŋ doo soto. I hameŋo bee maŋ ke, i natoo bee maŋ ke. Komi atolu moolu be teŋ ɲaamiŋ. Bari doolu ye a muta jinoolu kay. I ye doo soto, i maŋ doo soto. Ali be sabari la. Saayiŋ ŋa a lamoyi kiilaa wo ye a fasari ɲaamiŋ. Annabiyomaa. Ko, hadiisoo 277, hani niŋ kodoo loŋ, kodi baa loŋ. Sago londoo loŋ. A ko ɲiŋ hadiisoo, akhraja Ibn Abi Hatim an Suddi radiyallahu anhu qala, ko kana Suleyman alayhi salam yakhlu fi bayti. A ko Suleymaani keta. Ko dindi jaŋ. A ko di jaŋ. Annabilaahi Suleymaani keta. Karaŋo maŋ ɲaŋ soto de, ali be sabari la de, ali ye wakiili. Usaasi a faŋ be i kaŋ. A kana ke karandiŋo ti, karambaa. Kana Suleymaan alayhi salam yakhlu. A ka fere fi Baytul Maqdis, Baytul Maqdis. As-sana wa sanatayn. Baa, i ka kuma doo le dati teŋ. Sanji 2 kaluwa, Suleymaan ka. Baytul Maqdis, a ka sanji 2 kaluwa ke jee, Suleymaan. Tuma doo sanji 1 be kaluwa, tuma doo sanji 2 be kaluwa. I ye a loŋ usaasi ka a fo kaluwa maŋ bete, ŋa a miira, saayiŋ wo fo maŋ bete, fo maŋ bete, moo ka a fo kaluwa maŋ bete. Aniŋ ka a fo jinoolu dookuuɲaa maŋ bete, ŋa a miira usaasi, wo fanaŋ fo maŋ bete fo. Anduŋ niŋ wo nte annabiyomaa te ke la n na misaali la. Haa. Karambaa le be keeriŋ de. Waliyoolu niŋ mooroolu niŋ moo jamaa le niŋ jinoolu be dookuwo la, bari usaasoolu ka a miira ko i be jina batuŋo la. Wo nte. Komi a to niŋ Araaboolu be dookuwo la. Ala ye ali la Ala ndi ɲolu la Araaboolu to. Aniŋ Yaajaw ɲolu be dookuwo la, ali la Ala ndi niŋ mansa ɲolu to. Waati doo ali ka ke Ala ndiŋ ti le. Yoo. Saayiŋ moolu niŋ jinoolu la taraɲaa, jinoolu ka karaŋ moolu le bulu. Doolu faŋolu sonta niŋ i ka futuu ɲooyaa. Doolu sonta futuwo faŋo la lonnaa doolu to. Hani niŋ diyaamoo be lonnaa doolu bulu, maŋ soŋ jinoolu niŋ moolu la futuu ɲooyaa la. I ko kaŋ. I ye ɲiŋ niŋ musoo taa siiriŋ buŋo kono. I ye laa le findi. I ka a la jina musoo loŋ. Sariyaŋo ko moo niŋ musoo kana fee, saayiŋ dendiŋ be wo kiiti la ɲaadii? A si ke a la jina musoo loŋ. Bari saayiŋ bee maŋ jina kaŋ niŋ jina kuu loŋ. Saayiŋ jina musoo fele a ye kalaŋ moo la. A naata i niŋ a be siiriŋ, i niŋ a ka kuu ke saayiŋ. Saayiŋ niŋ i ye a muta sana de, i niŋ moolu be jee noo la baŋ? Fo niŋ jinoo be a niŋ a la jina musoo la, a ye kalaŋ moo le la, a ye kalaŋ moo doo la, ite ye a meŋ fo moo a niŋ wo le be, wo nte, a tara wo nte de, a niŋ fonko, saayiŋ sariyaŋo be wo la. Yoo, wo la niŋ Imam Maliki la mazhaboo, saddu zara ka fankantoo ke baake, ate maŋ laa jee la. A ka a bina sariyaŋ doo kundoo le koleyaandi. Niŋ wo nte meŋ koleyaata a bee ti de ko ke, musoo be futuu la jina kewo ye. Anduŋ niŋ wo nte niŋ sunkuruŋo konomaata ko i be sariyaŋo tamandi la a kaŋ, kee teŋ ko a niŋ jina kewo le be n bulu, wo le n konomaa. I be wo ko, n te taa noo jina duŋ ŋa wo kuwo kisikisi wo. Tombi. Ŋa ite loo la, a niŋ a la jina musoo la, ntolu ye a niŋ moo musoo le je de. Karaŋ, ali karaŋ le ke. Woto jinoolu kuu ke ɲaa, tawhiidoo a maŋ a bayi de. Ali be a ke, i maŋ a je moolu ye jinoolu kemindi ka i kufandi baake, i fanaalu ye i faŋ kufandi moolu bulu. I maŋ a je i waaɲaarita jaŋ ko, yaara i maŋ a bee soto, yaara i maŋ a bee noo, yaara i maŋ a bee loŋ. Dookuwo la boyoo kaŋ. Bari niŋ a tara ko jinoo ye a faŋ ke ko a fanaŋ mu joŋo le ti. I ye jinoo muta ko joŋo le mu. A ye doo noo, a maŋ doo noo, a ye doo soto, a maŋ doo soto, a ye doo laa, a maŋ doo laa, a maŋ kuu bee miira. A la puwaaroo be moolu la, i niŋ jinoolu. I si siyaa ɲoo ti, i si tembe. Haa, haa. Doo be jee jinoo la puwaaroo siyaata moo ti. Doo be jee moo niŋ jinoo la puwaaroo be temberiŋ. Doo be jee moo le puwaaroo siyaata jinoo ti. Weliyoo niŋ annabiyomoo niŋ welibaalu le puwaaroo siyaata jinoo ti de. I ka i kilimandi. I ye a loŋ Annabi Sulaymaana niŋ jinoo te tembe. A la annabiyomaa puwaaroo siyaata i ti. I ko hani malaayikoo niŋ moo be teema, malaayikoo doo be jee a warata moo doo ti, moo doo niŋ malaayikoo be kilaasi kiliŋ, moo doo warata malaayikoo ti. Weliyoolu, annabiyomoolu bee warata malaayikoolu bee ti. Annabiyomu labaŋo wo le warata malaayika foloo ti. Annabiyomu labaŋo, wo le la puwaaroo warata malaayika foloo ti. Bari weliyoo doolu be jee, wolu fanaŋ warata malaayikoo doolu ti. Moolu be bulaŋ bulandiŋ teŋ ne, niŋ jinoo niŋ malaayikoo. Saayiŋ, Sulaymaana ka kaluwaa ke Baytul Maqdis sanji kiliŋ, ŋa a fo Ala ko, kana Sulaymaana alayhi salam, ustaz, yaqulu, a ka kaluwaa ke le Sulaymaana. Fi Baytul Maqdis, Baytul Maqdis. As-sana, a ka sanji kiliŋ kaluwaa ke. Wa sanata, a ka sanji fula kaluwaa ke. Wa sahra, a ka kari kiliŋ kaluwaa ke. Wa sahra, a ka kari fula kaluwaa ke. Wa aqalla min zalika, tuma doo a si dooyaa karoo faŋo ti. Wa aksar, tuma doo a si siyaa karoolu ti, walla a si siyaa sanjoolu ti. Sanji fula ti. Wa yudkhilu ta'ama wa sharaba, domoroo niŋ a la minfeŋo bee ka tara a fee. Fa adkhala fil marrati allati mata fiha. A faata siloo meŋ to, a ye domoroo niŋ feŋo dundi a fee. Wa kana bad'u zalika, kumaasoo keta, annahu lam yakun yawman yusbihu fihi illa nabatat fi Baytil Maqdis shajara. Fa ya'tiha fa yas'aluha masmuka. De Ala la muujizaatoolu. A maŋ soŋ, Ala ye a la baa ye soŋ kuu baalu la. Muujizaati tiyo niŋ karaama tiyo. A ko, kuwo data ɲaameŋ, Annabi Suleymaana noo sanji muumee kaluwaa, walla sanji fula kaluwaa, walla sanji saba kaluwaa, walla kariyaato, walla tiliyaatoolu. Wo chance kamma i si siyaa waati doo, i si dooyaa waati doo. Lam yakun yawman, luŋ maŋ soto, yusbihu, fo niŋ a ke fiyo luŋ. Illa nabatat, fo a si faliŋ, fi Baytil Maqdis, Baytil Maqdis wo jaamandaa la. Shajaratun, yiroo ka faliŋ jee. Fa ya'tiha, yiroo si naa Suleymaani kaŋ, fa yas'aluha, Suleymaani si wo yiroo ɲininkaa, masmuki, yiroo ite too duŋ? Fa taqulu shajaru, yiroo si a fo, ismi kaza wa kaza, nte yiroo mu yiri kaarii, nte mu kajuwo le ti. Nte mu duutoo le ti, nte mu lamunoo le ti, misaaloo fee. Fa yaqulu, a si a fo ko, li ayyi shay'in nabti, ite falinta muŋ ne kamma? Qala ko nabtu, walla nubtu, ye n falindi li kaza wa kaza. Nte de n ka ɲiŋ ke, nte kajuwo. N jamboo si ɲiŋ saasaa kaari, kuraŋ kaari niŋ kuraŋ kaari jaa. Niŋ i ye n fajindi, wolu le n bula jio kono teŋ. N fatoo si kuraŋ kaari niŋ kuraŋ kaari jaa. N suloo si kuraŋ kaari niŋ kuraŋ kaari jaa. Nte lemunoo, n ka ɲiŋ kuraŋ kaari jaa, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Nte duutoo, yiroo si a faŋ fo a ye. Fa ya'muru biha, a si yaamaroo ke wo yiroo la, fa tuqta, i si wo yiroo kuntu, i ye a je kee jaara yiroo. Ŋa a moyi usaasi, hee, bari, balandaa loŋ kuulombaloo ti. Fo maŋ mooyaa fanaŋ loŋ, yoo, saayiŋ moori doolu be jee faŋ, baayi i si niŋ miŋ mara, m maŋ laa i ye wo noo, i maŋ karaŋ noo, i te Kuraanoo fasari noo, walla i la karaŋ maŋ jamfa. Bari i la mooriyaa i ka a ke yiroo le la. I ye a je Suleymaani taata le ko, bon, yiroo meŋ be duniyaa, i ko meŋ be i bala hani bii, be baa i diyaamuta ite ye wo, i maŋ diyaamu ite ye wo, wo be yiroolu bala. Niŋ lemunoo fintita Suleymaani jamaanoo ko meŋ be a bala, Suleymaani na faa niŋ bii, a be lemunoolu bala le. Doo si a loŋ, doo maŋ a loŋ, londoo bee maŋ loŋ, londoo bee maŋ fili. Moo kiliŋ maŋ londoo bee loŋ, moo kiliŋ maŋ fili londoo bee la. I keta ɲaa wo ɲaa, doo maŋ daliilindiŋ be i fanaŋ bulu. Keebaa fala kumaa si siyaa, bari saabu ntaŋ te. Yiroo si a fo teŋ, niŋ wo keta Suleymaani ka a la yiroo jamboo le kuntu. I ye a loŋ docteur, daafeŋo siyaata a bulu. Toto. A la wo yiri jamboo ka a je jiyo kono, a ye a miŋ, wo le ye a fajindi a ye. Baayi toto booroo la. Kaliyaa n kono. Wo yiroo suloo, a ko ate ka kaliyaa le jaara, ate mu kali patoo le. A la wo yiri suloo ka a je kaboo ko, walla jiyo la ka a ye wo miŋ. Hee, yeloo tambita, yeloo dasata. A la wo yiri firoo, a la wo yiri jamboo. Hey! Wa in kanat nabatat li gharsi gharasaha. Niŋ yiri meŋ falinta puru tuturoo, ko a ye ke n na domori yiroo ti baluuraŋo. Wo yiroo si turoo soto saayiŋ de. Suleymaani si wo yiroolu turu jaŋ. niŋ domo yiroolu lemu. وإن كانت نبتت دواء, niŋ wo yiroo falenta booriyaa la. قال, a ko, نبتت, nte falenta دواء لكذا وكذا, boori kaari, kuuraŋ kaari, jaaraɲaa kaari. Yiroo le ka diyaamu teŋ. جاء لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. I ye a loŋ kiilaa ɲiŋ maa fele, yiroolu ka sujuda a ye. Yiroolu ka naa a ye fanaŋ, i ka diyaamu a ye, i ka taama naŋ, a maŋ ke sindahuroo be la. Suleymaani niŋ yiroolu le be kacaa la teŋ. Kay! Hani bii moo niŋ yiroo si diyaamu noo waliyaa la karoo la, walla niŋ Ala ye hawaaɲa a ke ɲiŋ. Muna moolu haasidoolu. قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد، وينكر الفم طعم الماء من سكم. لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وعين الحاذق الفهم. Ustaz, haasidaa le be keriŋ. ولكنه في الناس للناس حساد. Aniŋ kulombaliyaa le be keriŋ doroŋ. I si ke noo mooroo ti, i maŋ Araabu kaŋ moyi, i maŋ Kuraanoo fasari noo, muŋ ne yiri mooriyaa. Fo ate na cosaanoolu to jaŋ. I la jaararoo be yiroo niŋ a jamboo niŋ a suloo. Bari yiroolu diyaamuta le kotoo ɲiŋ. فيجعلها لذلك حتى نبتت شجرة. Buruŋ a si wo yiroo ke wo ti. Ɲiŋ doo mu domo yiroolu le ti, ali taa wolu tutu. Ɲiŋ doolu be ke la ali ye kuluŋ yiroolu le ti, babaroolu le bobo, ali taa wolu tutu. Ɲiŋ doolu be ke la ali ye teŋ ne ti, puru beeyaŋo kana i bala jamba, ali taa wolu tutu. Buruŋ feŋ, luŋ wo luŋ, yiri kuta si naa duniyaa, i ye dande Suleymaana. Ɲiŋ doolu mu booroolu le ti, ali taa wo tutu. I si i booroo bee fo ɲoo ye. Jinoolu ye a moyi, moolu ye a moyi. Woto a londoo si saŋ moo ye a fo moo ye, n karamoo Suleymaana, Annabi Suleymaana ye ɲiŋ fo ɲiŋ yiroolu la kuwo to. Jine ye a fo jine ye, jine ye a fo moo ye. Kay. Jumaa le be moolu karandi la, jumaa le be ali jaara, wolu si karaŋo niŋ jaararoo noo ko. فيجعلها لذلك حتى نبتت شجرة يقال لها قرنوبة. Karunuba yiroo faliŋ. Yiroo be faliŋ faŋ, Karunuba naata. قال لها, ko Karunuba ye ko, لأي شيء نبت, ite falinta muŋ ne kamma? قالت, a ko, نبت, n falinta لخراب هذا المسجد, puru ka ɲiŋ jaamoo le boyi. Jaamoo boyi yiroo le mu. قال سليمان عليه السلام: ما كان الله ليخربه, Ala te ɲiŋ jaamoo boyi la ko. وأنا, nte, حي, n be baluuriŋ, a te ke la ɲaa. أنت الذي على وجهك هلاكي, n na halakoo be ite yiroo le bala. وخراب بيت المقدس, Baytul Maqdis la boyoo. Wo te ke la nte ɲaa. N naata boyoo baa, a te ke la nte ɲaa. فنزعها, a ye wo yiroo fanaŋ tu bo. فغرسها, a taata a tutu. في حائط a la kaadinoo. Mooroo la a ke kaadina tiyo ti de. Domo yiri, yiri boorimaa, yiri nafaamaa, a naa a bee tutu. ثم دخل المحراب, a naata duŋ mihraaboo, a la batu buŋo kono, i ye a loŋ a dalita kaluwa sanji 2, sanji 3, wolu la kariyaa to. فقام, a loota, يصلي, a be sali la, متكئا, a be nonkoŋ kummaa la, على عصا, dookuwo kaŋ. فمات, a faata, ولم تعلم به شياطين, seetaanoo maŋ a loŋ, في ذلك, a be batu buŋo kono. Niŋ i taata i ye wo fii, a be looriŋ, a be saloo la. وهم, itolu, يعملون له, i be baara kaŋ, مخافة, silaŋ kaŋ, أن يخرج, a kana taa finti, فيعاقب, a ye i yankaŋ kati, naata nuŋ ko dookuwo be wo faŋ. A maŋ ke a be looriŋ bee doo kaŋ teŋ de. A be a la batu buŋo to i daa la jee. Ka ali dalita a la ɲaa, niŋ a be batu buŋo to, a si finti kaŋ waati doo. Bari niŋ i ye a yo fii ka a tara a be looriŋ, a la dookuwo la. Saayiŋ biriŋ wo keta, وكان الشياطين, seetaanoolu keta, حول المحراب, batu buŋo dandaŋ la, i ye jitaŋ i ka sii wo to. وكان المحراب, batu buŋo keta, له كواء, a ye soolu soto, من بين يديه, ɲaato, من خلفه, a niŋ a kooma. I maŋ a je hani jaamoolu la imaamu loodulaa tembe i ka soo ke a la. Usaasoolu buka soŋ i la jaamoo ye a ke. Baawo wolu maŋ kuu la sila. Mennu ke faŋ ke sunniyo niŋ wahabiyo ti, ɲiŋ jamaanoo. Wo tumoo keloo niŋ jawuyaa le be keriŋ. I ka boyi moolu kaŋ. I si naa noo imaamoo ma, ɲaati noo moo, imaamoo meyi. Bari niŋ palanteeri ndiŋ be jee. Haa. Niŋ i ko i bi naa, i be yele la ko alimaamoo be n jele la. Wo na jaamoo bee buka muusi. Palanteeroo ye kata ɲaato, ye kata kooma, karatantaŋo de jaamoo. aniŋ bundaa kiliŋ bika ka kara wo kara ka bundaa soto. Duniyaa si sooneyaa niŋ a be keekuuriŋ. Niŋ kila naata, niŋ moolu be bori la, borilaa bundaa siyaata. Ali ko karaŋo. Wa kana shaytanu, seytaani keta al-maridi, seytaani kanto keleŋo. Allazi meŋ yuridu, a lafita la, an yakhla, a lafita la jaamoo boyi la. Yaqulu, a ko, alastu jalida, fo n maŋ bambaŋ baŋ? Iza dakhaltu fa kharajtu min dhalika al-janib. I maŋ a je. Niŋ n dunta jaŋ na doroŋ, pur n be findi la ɲiŋ kala doroŋ. Fa yadkhulu, a si duŋ, hatta yakhruja, fo a ye bo, min janibil akhar, buŋ kala doo la. Fa dakhala shaytan, seytaani dunta, min ulaika, wo moolu le la. Ntolu be seytaanoolu. Seytaani dunta wo la. Fa marra, a tambita, wa lam yakun shaytan, seytaani maŋ ke, yanzuru ila Suleyman, a bika Suleyman je, illa ihtaraqa, fo a ye jani. Suleyman nooroo, kabat naaru Iblisa bi nuuri Muhammad. Iblisa nooroo, kila nooroo dimba, a ka Iblisa dimba duŋ kila nooroo. Bari Suleyman fanaŋ nooroo ka wo jinoolu jani le. A munta kuraŋo niŋ i tambita a la, a ye i maasi. Fa marra, a tambita jinoo. Wa lam yasma sawta Suleyman, Suleyman karankaŋo maŋ a moyi, a maŋ a kumakaŋo moyi. Summa raja'a, a muruta, fa lam yasma sawta, a maŋ a kumakaŋo moyi. Summa aada, a kuntuŋ kuntuŋ, a seyiŋ, fa lam yasma, a bika Suleyman kumakaŋo moyi. Summa raja'a, a muruta, fa waqa'a fil bayti, a boyita buŋo kaŋ, wa lam yataharrak, buŋo maŋ jani. A ka seytaani, i ko be buŋo jani la, ka buŋo boyi, jaamoo a maŋ jani. Wa nazara ila Suleyman, i ye Suleyman je, qad saqata mayyitan, i ye a tara a boyita. A furemaa. Biriŋ ko dookuwo fanaŋ domota. Fa akhbara an-nasa, moolu ye kibaari, anna Suleyman, ko Suleyman, qad mata, a maata, ɲiŋ jina seytaanoo. Fa fatahu anhu, i ye daa yele a kaŋ, fa akhrajuhu, i ye a bondi. Fa wajadu manshata, i ye a la dokuwo tara, hiya al-asra, a la dokuwo bi-lisani al-Habasha. Habasoolu le ka a fo dokuwo minsha. Qad akalat al-arda, baabaa ye a domo, arda wo lemu baabaa ti. Wa lam ya'lamu, i maŋ a loŋ, munzu kam mata, saayiŋ de, ɲiŋ na faa niŋ bii teema, i ye waati jelu le taa, i maŋ wo loŋ. Fa wada'u al-ardata ala al-asa, saayiŋ i naata doko doo taa. Hey! Baabaa dunta doko koteŋ na. Fa akalatha, baabaa ye a domo, minha wo la, yawman wa layla, suutoo tili baabaa be a domo la. Summa habasu ala nahwi zalika, i ye wo waatoo konto kono, fa wajadu, i ye a tara, qad mata munzu sana, ɲiŋ na faa ye sanji sii. I ko ɲiŋ de biriŋ sila naa. Muŋ ne, doko siifaa meŋ be a bulu, baabaalu ye a domo sanji jelu la fo i ye a baŋ. Yoo, ɲiŋ dokoo le taa, i ye a bula baabaalu duntoo doko siifaa fanaŋ, baabaalu buloo fanaŋ domo. Baabaalu be a kaŋ suutoo tiliŋ. Sanji kiliŋ doroŋ paraŋ dokoo karata. I ko wo to Suleymaani fanaŋ a la faa sanji kiliŋ. Wa hiya fi qat'i ibn Mas'ud, fa makasu yadinuna lahu min ba'di mawtihi hawlan kamila. I maŋ Ibn Mas'ud la karaŋ ɲaato, aniŋ wo to ɲiŋ kuraŋ ɲaato, Usman taato, Abubakar taato, Usman taato. Makasu, i meeta, yadinuna lahu, i be sondiŋ a ma, min ba'di mawtihi, a la faa koolaa, hawlan kamila, sanji kamaliŋ, i be sondiŋ a ma, i maŋ a loŋ ko a faata biriŋ sila. Fa ayqana an-nasu, moolu naata naa dankeneyaa, inda zalika, wo tumoo to, anna al-jinna, ko jinoolu, kanu, i keta, yakzibuna, i ka i wulu. Jinoolu wuluta soosiyaari moo bee. Kana a je ali si ɲiŋ loŋ, ɲiŋ salafu wuloolu meŋ be ali bulu moolu kono. Jina salafoolu fanaŋ be jee, wolu le ka i wulu ɲiŋ moo wuloolu ti. I ka wulu i ye a fee moolu fanaŋ sii. I kunfaabalaa de, moo jina kunfaabala salafoolu sii. I joboridoyaa de, kataatuyaa de, kulombala ye moolu sii. I ye a loŋ jinoolu faŋolu ye a fo, inna minna salihun, minna duna zalik. Jinoolu mu welu baata siyaa de kanu, bari doolu be jee saayi saayi wolu le mu ti, wolu le maŋ kuluu moo ti. Niŋ i maŋ kuluu, moolu si kuluubaliyaa la. I maŋ a ko a naata koyi moolu ko, yala jinoolu ka wuli ala fo moolu ye. I ka i faŋ ke feŋ bee lonnaa niŋ feŋ bee noolaa ti. Aniŋ ko yaara, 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 yaara ye wulu. Walaw annahum, niŋ a tara jinoolu, alimu, ye a loŋ al-ghayba, niŋ a tara i ka kunundiŋo loŋ. La alimu, denni i be a loŋ na, bi mawti Suleyman alayhi salam, Annabi Suleyman na faa, denni i be a loŋ na. Walamma labisu, denni i te mee la, fil azabi, dookuu koloŋ yankankatoo kono, aniŋ a tooroo, sana, sanji muumee, ya'maluna, i be baara kaŋ, lahu, Suleymaana, yaaroo faata biriŋ sero. Summa, wo koolaa, inna shayatina, seytaanoo, yaa wolu fanaŋ niŋ jinoo maŋ kiliŋ. Qalu, wolu ko, lil ardi, i ko bankoo baabaa ye ko, law kunti, niŋ i be ke la, ta'kulina ta'ama, i be domoroo domo la, ataynaki bi ati'ata, m be domoroo dii ma le dii la, baawo i ye ntolu bondi kuwo kono. I niŋ baabaalu fanaŋ ye saratoo taa, ko i be kala la domoroo dii la baabaalu. ولو كنت, niŋ i keta, تشربين, i be kallee miŋ na, أتيناك بعطش, sa jiyolu dii i ma banboo la dii la. ولكنا, bari ntolu, ننقل إليك, m be ka laporoo dii la i la. والماء, aniŋ jiyo, فهم, itolu, ينقلون إليها حيث كانت. Itolu le ka potoo niŋ jiyo dii baaba la, baaba be daa wo daa. ألم تر إلى الطين, fo i maŋ potoo je, الذي يكون في جوف الخزف, meŋ ka tara kolomoo kono. فهو مما يأتيها الشياطين شكرا لها. Seetaanoolu le ka naati baaba ye. شكرا لها, i ka a ye merci. I ka a la jerejefoo. A maŋ daa, i ye a loŋ i meeta bataa le. I ko baaba, i ko niŋ baaba le kacaata, seetaanoolu. I ko n lafita ali ye. Tuma doo jinoo si ke seetaan, komi jina tiɲaariŋ kaafiroo i si a fo a seetaanoo, komi hadamadiŋ tiɲaariŋ i si a fo a seetaanoo, ate wo moolu maa le. I ko baaba, i ko saayiŋ, ɲiŋ jarabi ɲoo, ɲiŋ dookuwo ali te a duŋ na ko. Ali ye a duŋ. Baaba, ali ye dookuwo muta, biriŋ a boyita. I ko yaara ntolu meeta n faŋ faa la le. Yaara niŋ baaba maŋ ɲiŋ ke ɲiŋ, ntolu be tu la teŋ ne doroŋ. Saayiŋ m be baabaalu joo la muŋ ne la? I ko a ye baaba, niŋ i ka i miŋ, jii kutee muta, niŋ i ka domoo ke, domori kutee muta, n duŋ be kallaa dii i ma le dii de, baaba be duniyaa daa wo daa. Bari saayiŋ, niŋ baaba lafita lansaŋo muta, i maŋ a je. I la lansaŋ yiroo fele, baabaalu be duŋ na le, haa. Ali a jiibee. Ɲiŋ baabaalu fele duŋ na le, i ye a je, niŋ i ye a ke teŋ doroŋ, i ye a baaba, i ka a je banku kitoŋ, i ka wo le soto. Haa, baaba ka ɲiŋ mutaroo meŋ ke yiroo la teŋ, banku kitoŋ. Komi niŋ a meeta kunuŋ fo a meeta, i si a taa a jaata, bari bii dedaaroo ka ke banku kitoŋ le ti, a ka domoo meŋ, a ka yiroo domoo meŋ na. A ka tara montoriŋ, a ka ke bankoo la. Saayiŋ baabaalu ye wo potoo bo naŋ miŋ? Fo ka a yorondi le waŋ, komi ko mennu ye a loŋ ka feŋolu yorondi ɲaameŋ, aniŋ de, jinoolu le, a munta jinoolu, komi potoo diilaa niŋ jii diilaa. Jinoolu le ko baabaalu ye, m be ke la ali la labiree soto. Komi niŋ i bi naa banku bulloo la, i be potoo naati le, i be jiyo naati le. Hani simenti bunti, i be a sola ka, i be a noo na, i ko a jiyo kaaɲaŋ. Yoo, baabaalu le, seetaanoolu le ka baaba bankoo samba baaba ye duniyaa daa wo daa. Seetaanoolu le ka jiyo fanaŋ samba. Hani baabaalu be ɲiŋ tuŋ loo la, i maŋ tuŋolu je la kunkoo kono, aniŋ toosaa tuŋolu, baabaa meseŋ jamaa, yoo. I ka ɲiŋ jiyo bankoo bo naŋ miŋ, fo ka toosaa tuŋolu londi n na kunkoo to, fo ka ɲiŋ tuŋ turu jambaa kataŋolu londi n na fa wuloolu kono. Jinoolu le ka wo bankoo bee boyi naŋ, aniŋ jiyo, itolu ka tara bulloo daa. Baawo niŋ i sarata wo. Itolu maŋ koro fo. I be ŋa karaŋ. Ali a fo salafoolu dinnoo le mu ti, mennu ye a fo faŋ sunniyolu, wahabiyolu, i te a karaŋ jaŋ moolu kaŋ. M be sunna karaŋ kaŋ, i ye a ka kila hadisoo le. Kitaaboo niŋ sunna m be wo le karaŋ kaŋ de. Kuraanoo kuloo fele, sunnoo fele, m be a fasari. Ite sabara. Allahu akbar, sabara. Hadiisa wili 27, 789, أخي ابن جرير وابن منذر وابن أبي حاتم، ابن عباس، دابة الأرض تأكل من ساعتها, wo le baabaalu fele ka a la dookuwo domo. Asaahu, wo le mu a la dookuwo ti. Hadiisa wili 27, 719, سعيد بن منصور وعبد بن حميد وابن منذر وابن أبي حاتم، ابن عباس، قال لبث سليمان عليه السلام على عصاه حولا. Ibn Abbas ko Suleymaana be dookuwo baa looriŋ sanji بعد ما مات, a la faa koolaa, biriŋ seroŋ. ثم خر, a naata boyi, على رأس الحول, biriŋ saŋo kamanta. فأخذت الإنسان, hadamadiŋo ye mutaroo ke, عصاه, dookuwo la, مثل عصاه, a la dookuwo ɲoŋ. والدابة, i ye tumboo taa, wo lemu baabaa. مثل دابة, baabaa siifaalu mennu ye dookuwo domo. فأرسلوها إليها, i ye i bula domoo la. فأكلتها, baabaalu be a domo kaŋ, في سنة, sanji muumee. Biriŋ a ye sanjoo sii koto, serunta a fanaŋ ye sanjoo le ke. وكان ابن عباس يقرأ فلما خر تبينت الجن أن لو كان الجن يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين سنة. سنة. Ibn Abbas ka ɲiŋ bee fo a karaɲaa. قال سفيان في قراءة ابن مسعود ولو يدأبون وهم يدأبون له حولا وهم, jinoolu, يدأبون, i be kuluuriŋ de ka dookuwo ke, له, Suleymaana, حولا, sanji muumee, i maŋ a loŋ ko a faata. Ate maŋ konuŋ doo loŋ ko moolu ka a muta ɲaameŋ, noŋ de ite wo bee ke la jee. Hadiisa wili 2791, m be Kuraanoo niŋ hadiisoo le karaŋ kaŋ. Abdurahmaan Suyuti be dookuu baa la, Durrul Mansuur kono. Suuratu Saba la aaya 14. وأخرجه البزار وابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم والطبراني وابن السني في الطب النبوي وابن مردويه عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان سليمان عليه السلام، kiilaa ko Suleymaana kera, إذا صلى, niŋ a salita, رأى شجرة, yiroo je, نابتة, faliŋ na, بين يديه, a ɲaato la. فيقول لها, a si a fo yiroo, ما اسمك, yiroo i too duŋ? Moo jiijaatoo jiibee. فتقول, yiroo si a fo, كذا وكذا, n too fele. فإن كان لغرس, niŋ yiroo keta puru ka a tutu, غرست, i si taa wo tutu, moolu si turoo soto yiroo bala. وإن كان, niŋ a keta للدواب, puru booroo, نبتت, a si faliŋ. فصلى ذات يوم, luŋ doo a salita, فإذا شجرة, a naata yiroo je, نابتة, meŋ be faliŋ kaŋ, بين يديه, a ɲaato. فقال, a ko a ye, ما اسمك, i too duŋ? ما اسمك؟ قالت, a ko, القرنوب, karnubu. قال, a ko, لأي شيء أنت, ite falinta muŋ ne kuu kamma? قالت, karnubu yiroo ko, لخراب هذا البيت, ɲiŋ buŋo nte le be a boyi la, nte le be a ke la podoŋo ti, dookoo ti, pupu ko, i ye jaŋ junku, i ye jaŋ junku, i be a ke la nte yiroo la. فقال سليمان عليه السلام: اللهم, Maari, عن الجن موتي. Maari, Suleymaana ye duwaa ke, Maari, n na saayaa fenkindi jinoolu ma, feere wo feere kana n na faa loŋ, حتى يعلم الإنس, fo moolu si ɲiŋ loŋ, أن الجن, ko jinoolu, لا يعلمون الغيب, meŋ kuunindiŋo loŋ. فأخذ عصا, a ye dookoo muta, فتوكأ عليها, a be looriŋ, a be tintindiŋ, walla a be siiriŋ, a be dookoo mutariŋ. فقبضه الله, Ala ye a faa, وهو متكئ, a be nonkoŋ kummaa la, a be looriŋ dookoo la. فمكث, a meeta, حينا, waati, ميتا, fureemaa, والجن, jinoo, تعمل, i be dookuwo kaŋ doroŋ. فأكلت الحدة, baabaalu naata a domo, فسقطت, Suleymaana boyita biriŋ dookoo katandi. فعلموا, i ye a loŋ ko, عند ذلك, wo tumoo, بموته, ko Suleymaana faata le. فتبينت للإنس, a koyita adamadiŋolu ma, أن الجن, ko jinoolu de, لو كانوا, niŋ jinoolu keta nuŋ, يعلمون الغيب, i ye kuunindiŋo loŋ nuŋ, ما لبثوا, de niŋ jinoolu te mee la, حولا, sanji muumee, في العذاب المهين, i be ɲiŋ dookuu koloŋ kono. وكان ابن عباس يقرأ هكذا, Ibnu Abbaasi ka a karaŋ teŋ ne. فأثقلت الجن الأرض, jinoolu naata naa baabaa jayi. فأينما كانت, niŋ baabaa be daa wo daa, يأتونها بالماء, jinoolu le ka jiyo niŋ potoo dii a la, i si a je a si baabaa tuŋo le ke jiyo. Ali taarikoo niŋ kuwolu la siloolu loŋ. Hadiisa 792, Suyuti. وأخرج البزار والحاكم وصححه وابن مردويه عن ابن عباس موقوفا. Wo fanaŋ ye a fo teŋ. Hadiisa 793, Suyuti. وأخرج الديلمي عن زيد بن أرقم مرفوعا: يقول الله, Ala ko, أني, nte, تفضلت على عبادي بثلاث. N fisaata joŋolu ti, walla ŋa fisamanteyaa saba ke joŋolu la. ألقيت الضب على الحبة. Ŋa beeyaŋ, ŋa tumboolu fayi feŋ kesoolu kaŋ. Hee, kono tumboolu maŋ duŋ tiyoo la, tiya tumboo, haa. Maafoo duŋ, kono tumboo, maafoolu dunta a fanaŋ la. Kese maafeŋolu ɲoo fele tumboolu dunta. ولولا ذلك, niŋ wo nte, لكنزتها الملوك, mansoolu be a ke la ranke, i be a maabo la, كما يكنزون الذهب والفضة, komi i ka kodoo niŋ sanoo maabo. Yaa baabaa buka a muta, tumboo buka a muta. I la serontiyo niŋ i maŋ a muta ko tumboolu be a domo la, janniŋ a be ke la tuloo ti de. Muŋ na niŋ Ala ye n na tiyoolu tu n bulu daa ko de nuŋ, mansa ɲolu le be ke n na tiyoolu noto la, i la konoto kuyaa ka i si siimaŋolu noto, maanoolu niŋ fonkoolu ɲoolu, niŋ i ye wo ke itolu si ntolu balaa la, a komi i ka kodoolu maabo ɲaameŋ bankoolu to sanji jamaa, i si a je kodukuwo be moolu la i te so la, de niŋ i be siimaŋolu maabo la le buntuŋolu kono sanji jamaa, mankasaŋolu kono konkoo sita moolu la i te soŋ na ke, bari niŋ i maŋ a bondi jee. Allaŋ, niŋ moolu maŋ a domo, mennu be a fo la ite baabaa, tumboolu si a domo, i si a fo baabaa le ye n na ɲiŋ muta. Ala baraka. Ala baraka. وألقيت النتن على الجسد، ولولا ذلك لم يدفن حبيب حبيبه. الله أكبر. Ala ko وألقيت النتن, n naata sunkaŋ baa kataŋo fayi, على الجسد, bala jaatoo kaŋ. Feŋ buka sunkaŋ mee moosi. Hani moo ye kuuree ɲaa la fo a ye noo doroŋ, moo le ka sunkaŋ. Sanko niŋ a faata. Wara la bari, i hakkiloo ye doo fondi tema, lonkoo foloo, jiiduwo baa le mu noora la. I konobatoo fanaŋ be faariŋ noo le la, niŋ i faata duŋ, i si naa muluŋ jifoo le la. Ala ko ŋa sunkaŋo fayi jifoo kaŋ. ولولا ذلك, niŋ wo nte nuŋ, لم يدفن حبيب حبيبه, moo te a kanuntoo baa dee la. Moo si faa biriŋ seruŋ, n be a yelemandi yemandi, n be a ɲaadaa jiibee la, n te soŋ na a baa dee la. N kanuntewo. Bari niŋ i maŋ a baa dee, a be tolu le bulu suwo kono jee. Haa, ali ka a fo Imaamu, ali ŋa n kandi de, kuwo kana mee, ɲiŋ meeta laariŋ, biriŋ kunuŋ ɲiŋ faata. Niŋ ali maŋ taa a baa dee. A ko niŋ moo ke furoo la, I te sonna ɲoo baadee la ɲoo jiiboo kaŋ. وأسليت الحزين ولولا ذلك لذهب التسلي. وأسليت الحزين, moo sunutoo, nte le ka a sabarindi, n ka a jusoo sumandi. Niŋ wo nte لذهب التسلي, denniŋ ɲoo kontoŋo be bo la le. I maa niŋ moo faata, a taa kontoŋ saŋo la, sunoo si bo. Niŋ sunoo buka bo, denniŋ ka a ke kuu la. Sunu kuurantoolu be siyaa la, malaria kuurantoo niŋ yele kuurantoo. Kuu doo be jee a ka moo niyo kuyaa baake, wo ka duŋ a la baake. Bari niŋ niitooroo maŋ bo a la, denniŋ a te beteyaa la. Bari niitooroo, ŋa boo ke niitooroo fanaŋ la. I maa je n ka taa furoo to, saŋ baatonkoolu sabarindi. I ka sabari. Niitooroo meŋ, sunoo niŋ niikuyaa be a la, a ka bo a la. Hadiisa 269, Suyuti, wa akhi Abdu bun Humayda an Qatada, qala kanat al jinnu, jinoolu keta, tukhbiru al insi, ka adamadiŋolu kibaari, annahum, ko itolu jinoolu, ya'lamuna, ye a loŋ, min al ghaybi, kuunu no, ashiya, ko itolu ye kuunundiŋ jamaa le loŋ, wa annahum, ko itolu jinoolu, ya'maluna, ka baara, ya'lamuna, ye a loŋ, ma fi ghadin, meŋ be saama. I maa ye hani dindiŋolu ka a fo ɲoo ye, i ko jinoo, meŋ tambita, a buka wolu loŋ, a ka ɲina wo la, bari meŋ bi naa, ate ka wolu loŋ. Jinoolu le ka wo fo moolu ye, ntolu ka saama loŋ. Fabtalu, i naata jinoolu jarabi ka i malundi, ka i waaɲaari, ka i tenkereŋ. Bi mawti Suleymaana alayhi salatu wassalam, i la Suleymaana la saayaa la. Famata, Suleymaana faata. Falabisa sana, sanji muumee ke, ala asa, a be looriŋ dokoo kaŋ. Wa hum, jinoolu ko i saama loŋ. La yash'uruna, i maŋ sobi, bi mawti, ko Suleymaana faata le. Wa hum, itolu musakharuna tilka sana, wo sanji muumee, i be dookuu julu kuntu baloo la Suleymaana. Wa ya'lamuna da'i bayni. I ko i ye da'i baynoo loŋ ne, duumalaa fuloo ɲiŋ. Falamma kharra tabayyanatil jinn. Fi ba'di qira'a, falamma kharra tubayyanatil jinn an law kana al jinn ya'lamuna al ghayba. Naata jinoolu ye kuunundiŋo loŋ, ma labisu fil azabil muhin, i te mee la ɲankataa koloŋ kono. Wa laqad labisu, i meeta, yad'abuna, i be kuluuri, i be dookuwo kaŋ, wa ya'maluna lahu, i be dookuwo kaŋ Suleymaani ye, hawlan, sanji, ba'da mawtihi, Suleymaani la faa koolaa, i be sanji dookuwo kaŋ. I maŋ a loŋ ko n ka dookuwo ke meŋ ye, wo faata. N ka ali be sabari. Hadiisa 27695. Wa akhi Abdu bun Humayd min tariki Qays bun Sa'd an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kanat al insu, adamadiŋolu keta, taqulu, ka a fo ko, fi zamani Suleymaana alayhi salam, Nabi Suleymaana jamaanoo, anna al jinna, ka a fo ko jinoolu, ta'lamul ghayba, ka kuunundiŋo loŋ. Wo to kumoo be ɲoo soosoo, aniŋ ɲinnu ka a fo le, ɲinnu fanaŋ ka a fo. Wolu nte ɲoo soosoo ti de. Falamma mata Suleymaana alayhi salam, biriŋ Suleymaana faata, makasa, a meeta, qa'iman, a be loo la, ala asa, a la dookuwo la, mayita Suleymaana, hawlan, sanji kiliŋ, wal jinnu, jinoolu, ta'malu, i ka baara, bi qiyamihi, a la loo la. Falamma kharra, biriŋ a boyita, tabayyanatil jinn, a koyita jinoo ma, an law kana al jinn, naata jinoo ke, ya'lamuna al ghayba, kuunundiŋo loŋ, ma labisu fil azabil muhin. I te mee la ɲiŋ dooyaa ɲankataroo kono. Kana Ibnu Abbas radiyallahu anhuma kana kazalika yaqra'uha. Qala Qays bun Sa'd radiyallahu anhu, wa hiya qira'atu Ubay bun Ka'b radiyallahu anhu kazalik. Wo fanaŋ ka a karaŋ teŋ. Ali be sabari la. Dindiŋolu ye wakiila, ustaasi a fo ali ye karaŋo noo. Karandiŋ batundi ali boo to, ali ti naa ke ali la lume ti sako weli. Hadiisa 27696, Suyuti. Wa akhi Ibn Abi Hatim an Ibn Zayd radiyallahu anhu qala, qala Suleymaana alayhi salam li malakil mawt. Annabi Suleymaana ko saayaa malaayikoo ye ko, iza umirta bi fa allimni. Iza umirta bi, niŋ i ye i yaamari nte Suleymaana faa la. Fa allimni, i si n karamatandi ko, i ko ɲinaŋ i be faa la de, walla ɲiŋ karandi, walla ɲiŋ lookuŋ, walla bii de. A kana n tereŋ baake. Fa atahu, malaayikoo naata a kaŋ, fa qala ko, ya Suleymaana, qad umirtu bika, i ye i yaamari ite le la bii, ko n ye i faa. Qad baqitu laka suway'atan, suway'atan, waatin dindiŋ, wo le tuta, tari ate, saayiŋ saayiŋ i bi taa. Fada'a Suleymaana shaytan, a ye seytaanoo kumandi, shayatin, a ye seytaanoolu kumandi. Fa banaw alayhi sarhan, i ye bunjaŋo loo, min qawarir, weeroo. Laysa alayhi bab, i maŋ daa ke a la, buŋ dantaŋ. Fa qama, a loota, yusalli, a be sali kaŋ wo le to, buŋ dantaŋ. Fattaka'a ala asa, a be looriŋ dookuwo la. Fa dakhala alayhi malakul mawti, saayaa malaayikoo dunta a kaŋ. Biriŋ saayaa malaayikoo dunta a kaŋ. Saayaa malaayikoo dunta a kaŋ. Biriŋ saayaa malaayikoo dunta a kaŋ. La ilaha illallah. Fa qabada ruha, a ye a niyo taa wo le kono. Wa huwa muttaki'un ala asa, a be looriŋ, a be sembeyaa la dookuwo. Wa lam yasna zalika, a maŋ wo ke firaran ko a be bori kaŋ mina moo ti saayaa la. Qala, a ko wal jinnu, jinoolu, ta'malu, i ka baara, bayna yadayhi, Suleymana ɲaato. Wa yanzuruna, i ka a jiibee weeroo kono, yahsabuna, i ka a jiki, annahu, ko ate, hayyun, a be baluuriŋ. Fa ba'atha Allahu dabbata, Ala naata bankoo la daaboo kii, wo le mu ɲiŋ ti, baabaa. Dabbatun, baabaa, ta'kulu, ali ye daani, yuqalu laha al-qadihu, fa dakhalat fiha. Baabaa meŋ ka feŋolu domo, a totoo mu Qadihu le ti, a le dunta Suleymana kaŋ buŋo kono, a ye dookuwo muta. Fa akalat, a ye dookuwo domo, hatta iza akalat jawfu asa, fo dookuwo kono banta domo la, da'ufa, dookuwo lanfuta, a maŋ bambaŋ, wa thaqula alayha, Suleymana be sembe la a la teŋ meŋ ke, a kuleyaata dookuwo ti. Fa kharra, a karita daŋ, mayyitan, a fureemaa boyita. Falamma ra'at zalika al-jinn, biriŋ jinoolu ye a je, infaddu, i konkoŋ de, janjanta, wa zahabu, i taata. Bari Suleymana ko la moo te dookuwo domo. Wa zalika qawluhu, wo le mu Ala ko, ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi. Hadiisa 7697 sijoo to. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Abd bin Humayd ibn Munzir an Ikrima radiyallahu anhu qala, lamma radda Allahu al-khatama ilayhi, biriŋ Ala ye konnaa murundi Suleymana kaŋ, lam yusalli, a buka sali, salata subhi, subaa saloo, yawman, luŋ na, illa nazara, wo yaa fo a ye a kooma jiibee. Fa iza huwa bi shajaratin, a ye yiroo je, khadra, meŋ be kitiyaariŋ, tahtazzu, yiroo ka mamaŋ. Fa yaqulu, a si a fo, ya shajaratu, yiroo, ama ya'kulannaka jinnu, jinoolu buka i domo baŋ? Wala insi, moo te i domo la, wala tayri, kunoo, wala hayawanin, wula kono, wala bahimatin, albahimolu. Fa yaqulu, a si a fo, inni, nte, lam aj'al rizqi li shay, i maŋ nte ke feŋ na harijee feŋ to, nte buka domo. I ye a loŋ yiroo doo be jee feŋ buka a domo. Sako talu kunoo. Feŋ buka yiroo doolu domo de. Walakin bari dawa'un min kaza, mu booroo ti ɲiŋ niŋ ɲiŋ na. Wa dawa'un min kaza, min kaza, mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ booroo ti. Fa qama al-insu, hadamadiŋolu loota, jinnu aniŋ jinoo, yaqta'una, i si wo yiroo kuntu, yaj'aluna, i si a ke fi dawa, booroo to, hani bii wo be yiroo la. Fa salla subha, a taata subaa sali, zata yawmin, luŋ doo, iltafata, a koo fayi, fa iza bi, a si yiroo je, wara'ahu, a kooma. Qala, a ko, ma anti ya shajara, ite mu yiri jumaa ti? Qala, a ko, ana, nte, al-kharnuba. Ɲiŋ kharnuba. Ɲiŋ yiri nuunu jawo. Qala, a ko, wallahi, n kari, mal kharnuba, muŋ ne kharnuba ti, illa kharabu Baytil Maqdis. A ko nte wo de, Baytil Maqdis be boyi la nte le. Wallahi la yaqrubu ma kuntu hayyan walakinni amut. A ko a te boyi la n ɲaa la, niŋ n be baluu la, fo niŋ n faata de, wo to n si faatu. Fada'a bi hanutin, a ye karabanjolu niŋ kotondooro kili. Fatahannata, a ye a faŋ karabaani jindi, wa takannafa, a ye a faŋ kasanke. A la jalla moyi. Annabi Suleymana faŋo le ye a faŋ kasanke. Summa jalasa, a siita, ala kursi, a la siiraŋo kaŋ. Summa jama'a kaffa, wo ko a ye a bulu kafu ɲoo ma, ala tarfi asa, dookuwo dendaŋ, comme i be siiriŋ siiraŋo kaŋ, imaamoo, i la kurubu dookuwo be butu. Summa ja'ala, a taata, zaqanihi, a ka a bomboŋ koto, wa mata, a faata. Fa makasal jinnu, jinoolu meeta sana sanji 20, yahbisunahu annahu hayy, yahsibuna annahu, itolu ye a miira a be kendeŋ. Wo tumoo biriŋ saayaa siita doroŋ, a faŋo le ye a faŋ fureema kuu, a faŋo le ye kotondoolu ke a faŋ na, a faŋo ye a faŋ kasanke. A be siiriŋ, a ye dookuwo muta. Bari a taata a bo doo laa dookuwo kaŋ. A bulu fuloo be ɲoo bala, dookuwo bala. A faata wo le ɲaama. Sanji muumee a be wo ɲaama, i maŋ a loŋ. Wa kana, a keta, la tarfa absaruha ilayhi, la tarfa absaruha, buka, comme itolu buka a korosi de. Haa, a be siiriŋ a be a kaŋ. Haa. Wa ba'atha Allahu al-arda, Ala naata bankoo la daaboo le kii, baabaa. Fa akalat tarfa asa, wo le ye dookuwo kara tantaŋo domo. Fa kharra, boyita, munkabban ala wajhihi, a boyita a ɲaadaa la kaŋ. Fa alimatil jinnu, jinoolu ye a loŋ, annahu, ko qad mata, ɲiŋ keebaa faata le. Fa zalika qawlu, wo le Ala ko, tabayyanatil jinnu, a koyita jinoo ma. Walaw kanatil jinnu, niŋ jinoo keta, ta'lamu, ye a loŋ, annaha, ko ate, la ta'lamul ghayba, a maŋ kuu nunoo loŋ. Walakin bari fil qadri, a be kara ɲaadoo to. Tabayyanatil jinnu, tubayyanatil jinnu, an law kanu ya'lamuna al-ghayba ma labisu fil azabil muhin. Hadiisa 7698 sijoo ti. Wa akhraja Abdu bun Humayd ibn Muzahim an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, balagat nisfu asa, balagat nisfu asa, dookuwo talanta futata wo to, fatarakuha fi nisfil baqi, i ye a tu jee talantee doo to, فأكلتها في حولين, sanji kiliŋ a ye a domo. فقالوا, ko مات عامه الأول, ko to ɲiŋ saŋo foloo la a faata. Komi a ye sanji kiliŋ ne ke saariŋ. Biriŋ i ye dokoo doo taa, baabaa ye a domo. Hadiisa wuli 10, ɲiŋ doo la karoo la dokoo kontoo meŋ domota. Komi biriŋ dokoo baabaa la dendaŋ duuma la, i be futa la teema doroŋ. I ye a loŋ ɲiŋ be sembe la, a be tintiŋ daa la le. A katita, woto teema niŋ duuma teema sanji kiliŋ, i ye wo kontoo le ke a la, woto Suleymani banta sanji kiliŋ. Hadiisa wuli 17699. وأخرج عبد بن حميد السيوطي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: مكث سليمان بن داود عليه السلام حولين, sanji muumee ke, على عصا, a la dokoo متكئا, a be nuŋ konkoŋ maarii la, حتى أكلتها الأرضة, fo baabaalu ye a domo, فخر, a boyita. Hadiisa wuli 178. Hee, karamoo. Hani kodoo, kodi baa le mu ko, londoo hadiisoo 178. Saayiŋ n siitata 23 la. وأخرج الفاريابي وعبد بن حميد بن جرير عن مجاهد رضي الله عنه في قوله: إن دابة الأرض تأكل المنشار, fo bankoo la tumboolu meŋ ka feŋolu domo, dokoo domo, قال العصا, a la dokoo. Hadiisoo 17801. وأخرج عبد الرزاق وعبد بن حميد وابن جرير عن قتادة رضي الله عنه قال: الأرض, baabaa, أكلت العصا, wo le ye a la dokoo domo. Biriŋ baabaa ye dokoo domo, حتى خر, fo Suleymani taata boyi. Hadiisoo 17802, Suyuti. وأخرج عبد بن حميد عن سعيد بن جبير رضي الله عنه تأكل المنشار, ka a la dokoo domo, قال, ko العصا, dokoo. Hadiisoo 17903. وأخرج عبد بن حميد وابن المنذر عن عكرمة رضي الله عنه أنه سئل عن المنشار. I ko منشار kono, قال, هي العصا, dokoo loŋ. وأنشد فيها شعرا، قاله عبد المطلب. أنا أسوق. من أجل حبل لا أبا لك صدته، بمنشار قد جر حبلك أحبالا. I maŋ a je منشار. Hadiisa labaŋo wo le mu aayoo to. Hadiisoo 17804. وأخرج ابن جرير عن السدي رضي الله عنه قال: المنشار العصا بلسان الحبشة. Habasankoolu la kaŋo la منشار, wo le mu dokoo ti. Wo le mu dokoo ti. Biriŋ dokoo katita, ali be sabari la. Ali be sabari la. Ali be sabari, ali be sabari. Ala ko baa ko sabari. Ɲiŋ wo kiliŋ ti ɲaa niŋ sabandi ɲaa la karaŋ niŋ karandiroo la. Ali wakiili. Ali wakiili. A ka ke a faŋ, dindiŋo ali wakiili karaŋ. Ka Nabi Suleymani na a faamaa Nabi Dawuda alayhima salam, i la kisa to loo jaŋ. Sooroo to hati sabayi meŋ wo le taa, wala kureŋ sinoo. Ala fo Bakar Sa baraka. Ŋa a fo Abdurahman Siti a baraka. Ŋa a fo Muhammad Rasulullah a baraka. Meŋ naŋ ko a nana la fo ŋa bee fasara. Joŋ si a fo Ala ye a baraka. Ala a baraka. Ala a baraka. Ala a baraka. Ali sabari. Forumoo duŋ ke alibaraka la sanji 5 ka forumoo lamoyi luŋ wo luŋ. Montoroo waati 2 fo waati niŋ feŋ. Niŋ i maŋ baraka i te wo noo la. Ali ye Ala kanu, ali ye kiilaa kanu, ali ye londoo kanu, ali ye forumoo kanu, ali ye Baa Kawusu kanu. Ɲiŋ kanoo bee kaŋ, Alamaa Ala ye nnaalu bee kanu. Siimaa koolaa Ala ye nnaalu daŋ arijana la. Kiilaa la duwaa Ala ye a jaabi nnaalu ma. اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة. A ko niŋ n ye Kuraanoo karaŋ, alikiyaama be n bee dundi arijana. Laakiŋ ŋa beŋ arijana, n ka ɲoo ɲininkaa ye, jumaa le mu Baa Kawusu ti? Meŋ ye moolu karandi ɲiŋ kiilaa la jamaa la, ye moolu suusundi karaŋo niŋ karandiroo la. Ŋa taa annabiyomoo kontoŋ, jumaa loŋ ŋa taa tiɲaa Ala faŋo. Mansa maŋ a dii n ma, a maŋ a dii n feŋ, a maŋ a dii a feŋ. Duniyaa maŋ, duniyaa maŋ, sewo maŋ, sewo maŋ. Inshallah, neemoo jamaa la, nooroo kolooroo sanse. Wo tumoo niŋ kiilaa ɲiimaa naani bo niŋ kiilaa moolu. Aniŋ bembaa aniŋ a dindimaa toomaalu, aniŋ Seydina Abubakar aniŋ sahaabe toomaalu, aniŋ kiilaa mantoolu, aniŋ jamaa toomaa bee, aniŋ kiliŋ kiliŋ naa bee, aniŋ Joobo kundaa bee, aniŋ Fofana kundaa bee, aniŋ Fofana keebaa aniŋ a baabaa ɲiimaa, aniŋ Folla ɲaara, aniŋ a mama ɲiimaa, aniŋ kiilaa mantoo aniŋ jamaa toomaa bee, مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ala siyaa kaŋ, niŋ ali bee ko amiina, Ala be n duwaa jaabi la. Ala be ka jiki tiɲaa jiki maa faa mansa. Ala maa jikoo maa faa, Ala ye duwaa jaabi. Aniŋ bii miiraŋ Baa Kawusu Fofana, a doomaa, wo le Fode Seen Baa Kawusu Fofana be masiŋo to, wo le Sobeyaa Kundaa niŋ a dimbaalu bee ali kontoŋ. Saada miiraŋ Baa Kawusu ɲolu, wolu taata Jinibi Saawo daaroolu to, majiisoo to ko a naata fasarindiroo la, ɲiŋ sunkaloo, wo to Fode Seen Baa Kawusu Fofana ali kontoŋ. Aniŋ Sobeyaa Kundaa niŋ a dinke. Ala baraka, Ala baraka. Ala jamaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك، ولا إله غيرك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا، وصلى الله على من جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا، محمد رسول الله. An bee ka Ala tentu, ka Ala jayi Ala la beteyaa kaŋ, aniŋ a la hinanteyaa kaŋ, aniŋ a la faasaaroo kaŋ, aniŋ a la soonandiroo kaŋ, aniŋ neema dambaloolu kaŋ. A be wo neemoolu bee waramaa baa kono, karaŋo neemoo, aniŋ karandiroo, aniŋ kawandoo, aniŋ fatuwa. Wo koolaa m be Ala daani na kiisa la aniŋ neema aniŋ baraka n na saabu ɲimmaa Annabi Muhammad, meŋ niŋ ɲiŋ diina kendoo naata ka diinoo kaloŋ kuu saba la, karaŋo, lamoyiroo, ɲininkaaroo. M be Ala daani na a niŋ a la dimbaa niŋ a la saabe kendoolu ye, aniŋ a la sila kendo taalaalu ye, janniŋ alikiyaama loŋo ti. Wo koolaa m be Ala daani na Ala simmantaa beŋ a ye n loo kiilaa la siloo kaŋ, a ye n baluu a kaŋ, a ye n faa wo kaŋ. Fo a koolaa Ala si n kiisandi, n na mennu faata Ala si yamfa ke, a ye kafari neema ke, a ye dundi arijana. N na mennu bi na, wo le n diŋolu ti aniŋ n koomoo, aniŋ wolu koomoo, aniŋ n na taaliboolu niŋ i diŋolu niŋ i koomoo. Ala si i bee dundi arijana siimaa koolaa. Wo koolaa Ala si n deŋ arijana. Ntolu lamoyilaa kendoolu, aniŋ ntolu hakkilimaa. Wo tumoo, m be meŋ to, wo le mu n na kitaabu baa ti. Wo kitaabu wo le mu Ad-Durr al-Mansur. Kuraana tafsiiroo, Kuraana fasari hadiisoo. Wo koto meŋ ti aaya wo aaya kiilaa fasari ɲaadii. Abdurahman Suyuti la tafsiir Ad-Durr al-Mansur. M be a kaŋ Islam Forum imam baa Gawsu Fofana. Ka forumoo dunkewo bee kontoŋ, Biriya, Siyaka, Sedi, Sanjaw, Sirejo, Gambia. Aniŋ lamoyilaa daa moo findiŋ moo koyi kewolu taa aniŋ musoolu, dindiŋolu taa aniŋ keebaalu, ka duwaa bee ɲaa sotoo niŋ faŋ sotoo niŋ feŋ sotoo niŋ kunnadiyaa sotoo duniyaa niŋ laakira. Wo koolaa ŋa continue n na walaa. Wo tumoo m be walaa daa 256, karoo tili 2, April karoo 2022, sibiti luŋ, wo le mu kari sande feŋ luŋ ti sunkaroo. Sanji 1443 la sunkaroo. Wo le mu juma luŋo, sibiti luŋo ti, sibiti luŋo. Sobeyaa Kundaa Baa Kawusu la saato. Wo tumoo Fode Seen Baa Kawusu Fofana masiŋo. Ŋa continue Saasi Afaŋ na tafsiiroo fee de. M be daameŋ to, Suuratu Saba Maka sooroo m be wo le to. Ka bo aaya 15 ka taa 19 ka a dati wo to. Sabankoolu faŋolu la kuu filiŋ kono, Kuraanoo, sooroo to laata daameŋ to. A ko i ye ko, يرحمه الله ورضي الله عنه. لقد كان، قوله تعالى، لقد كان لسبإ في مسكنهم آية. جنتان عن يمين وشمال. كلوا من رزق ربكم واشكروا له. بلدة طيبة ورب غفور. Aaya 15. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأصل وشيء من سدر قليل. 16. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. 17. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. 18. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. 19. Saayiŋ alifaa le ɲiŋ aayoo fasari ɲaadii, lallumee fo doolu, aniŋ tawhiidi keemoolu, karamoo kankeelu. I ko aayoo kotoo meŋ, لقد كان, a keta, لسبإ, Sabayankoolu ye, saatoo le to mu, bankoo le mu de. في مسكنهم, i la tara dulaa to, آية, kaawakuu baa be jee. Ala ye exemple ke jee, taamanseeroo, kaawakuu. جنتان, kaadina fula be i bulu. A ye yamin, doo be bulu baa le saa to, bulu baa. Wo simaa le doo be a mara la. Komeŋ Gambia fele, Boloŋ ye a fara, River Gambia ye bankoo fara, baa koto fuloo. Bari ɲiŋ doo, bankoo kala fuloo bee, yio be a bee to. Kulu, ali si domoroo ke, min rizqi rabbikum, ali Maarii la harijoo la. Ɲiŋ, wo bankoo moolu firimbaata le de. Sanjoo nte, woyoo nte, dala diimaa be daa. Samaa tile kandi. Feŋ be fee doo. Aniŋ domofeŋolu ka ke faliŋ faɲe ti. Komi ɲaamoo ka faliŋ nte ɲaama. Maanoolu ka faliŋ ali ye wo ɲaama, tiyoolu niŋ kintoolu, fo fitoolu ka faliŋ ɲaama. Duutoolu ka faliŋ wuloo kono, domo yiroolu, lemunoolu ka faliŋ fee. I ye a sene, i maŋ a sene, meŋ be falindiŋ faŋ, moo te a bali la, moo te moo bali la, moo te a baŋ na. Ala ko kulu, ali si domo ke, min rizqi rabbikum, ali Maarii la harijoo. Bari ɲiŋ, a maŋ ke ali la tutu kaadiŋo ti. Walla hani wo doo be jee, n na yiroo, n na jiyo, ŋa wo le siyaandi ali ye. Senoo si ke a la, tuturoo si ke a la, yiroo si faliŋ faŋ ye, domo yiri. Washkuru lahu, ali si Ala jayi. Ɲiŋ bankoo moolu mu domo kalaa le ti. Ka a domo domo na ke lallaŋ na. Ali si Ala tentu, Ala jayi. Baldatun, bankoo fele. Tayyibatun, bari ɲiŋ bankoo ne diyaata. Wa rabbun, Maariyo fele. Ghafurun, meŋ keta kafaralaa ti junubentuŋolu ye, niŋ i tuubita. Aaya 15. Saba bankoo. Fa a'radu, i naata i koo dii Ala tentoo niŋ Ala jayoo la. I ye a loŋ n tambita Annabilaahi Daawuda la kuwo to. Wa qalilun min ibadiya shakur. Wo le ye a tinna ŋa ali daani Ala ye. Ali ŋa misimee dindiŋo bee karandi aniŋ misimee karambaloo bee, hani keebaalu le mu, fo karambaliyaa be moo bee bala. Karannaa naafulutiyo jiibee, karannaa peresidaŋo jiibee. Annabilaahi Daawuda, a niŋ a dimmaa Annabilaahi Suleymaani, i ye peresidaŋ niŋ miliyooneeriyaa kafu ɲoo ma, londoo niŋ annabiyo meŋ kaŋ. A jiibee itolu ye sotoo aniŋ semboo ye a yuusu ɲaameŋ. Munasabaatu. Annabilaahi Suleymaani jamaanoo diyaata, bari i ye a meŋ jamaani doo. Ala ye bankoo toolaa baldatun tayyiba. Ala faŋo bankoo meŋ toolaa ko banku diimaa baa le mu. Konkoo te jee, fuwaareyaa te jee. Sanoolu bankumaa be jee. Yiroolu ka faliŋ faŋ ye siimaŋo, domofeŋo. Jiyo te baŋ na samaa tile kaŋ. Domo yiroo sila daa la niŋ i ye siloo muta. Paana kenseŋo be i kunto, duti duti. Joloŋ, mootoŋ baaloo meŋ ka joloŋ fayi, a be i la paanoo fandi la. Niŋ moo be taama la, a maŋ jari baaki taa la, i ka muna ke i la baakoo kono, bayi, ayi. Niŋ a diyaata niŋ i la ɲiŋ bayi doo duŋ, niŋ a noota i ye a fayi, i ye taa kura maasaŋ, marisoo be dulaa bee to, feŋo be dulaa bee to. N batoŋ ba, ŋa n na baakoo, domori kuu daa wo daa, a bee be kaaɲandiŋ domoroo la sooneyaa niŋ domori diimaa niŋ domori betoo la. Luntaŋo niŋ silafandaa te taa, aniŋ baakee te taa. Duniyaa bee be neema la, a bee be dibeŋ-dibeŋ. Bari itolu be i la karambaliyaa kaŋ, i maŋ a je neemoo ye i futu faa, a ye i kufaari. A fele neemoo i maŋ a muta kuu noo. Wa qalilun min ibadiya shakur. A fele a kele yankankaroo. Fa a'radu, i ye i koo dii neema jayoo la. Niŋ wo nte bii duniyaa be diyaariŋ baake de. Bari niŋ misimee Araaboolu niŋ misimee feŋolu karanta, Araaboolu neema siifaa be jee, kodoo niŋ petrooloo neemoo meŋ be i bulu. Hani n na ɲiŋ Senegaali jaŋ, n na Keedugu ɲolu niŋ Tamba ɲolu, sani siifaalu be wolu kono. Niŋ a tara ko moolu bee le karanta ko ɲiŋ tubaabu karaŋ kaŋ, niŋ i ye ɲiŋ diina karaŋ ne ke wo ɲaama, moolu bee silanta Ala la. I be neemoo muta ko, bari karambali firindiŋo, a munta ko kuurantoo meŋ karambali naafulutiyo, meŋ be nte posinoo fee, a ko a be booroo meŋ na, posinoo meŋ a faŋ faa tariyaandi. Wo m banta karambali mansakewo, wo ka muŋ ne ɲaamaa to, meŋ be motoo borondi ka a ɲaamaata janniŋ i ka futa. Janniŋ moolu ka a loŋ ko ɲiŋ ɲaamaata le, a ye motoo accident, ali kara fili. I maŋ sotoo niŋ semboo je, a be society toora kaŋ. Toora te moolu la bii, mais naafuloo niŋ mansayaa tooroo si. Ɲiŋ kidibaa si ke ɲoo kaŋ moo bee, hakkilintayaa niŋ karambaliyaa niŋ kalamutabaliyaa niŋ kuulombaliyaa, tanalombaliyaa, Ala jayibaliyaa, Ala ɲaasilanbaliyaa, a bee fo. Fa a'radu, i ye i koo dii, fa wo lootoo le de, Biriŋ i maŋ neemoo tentu, i maŋ a je, i maŋ a muta ko i konoto kuyaata fo a si naa ŋa kiloo ke Ala ye kaŋ seela le alimi wala wulumbaŋo. Ala jiiwoyoo. Tuufaanoo, waamoo le naata i kaŋ. Faydaanoo. Wulumbaŋo baa seleta i kaŋ. I ye a loŋ hani n na jaŋ, n na ɲiŋ Casamance ɲoŋ, n na dulaa to teŋ. Hee, baadaa la baŋ, faarolu be jee, wolu mu fana diimaa baalu le ti. Maanoo ka kati wo faroolu to. Bari fankaasoo seleta i kaŋ, a ye ke koo ti. A ye n na mankoolu faa, fankoolu faa, bankoo faa. A kera koo bankoo ti saayiŋ. Maanoo be ka soto jee, baana maanoo. Wolu fanaŋ, wo la wo jii diimaa, jii kuumaa seleta a kaŋ, a bee keta jii kuumaa ti, a bee keta koo jiyo ti. I te a miŋ noo la, i te jii bondi ke noo la a la, a te feŋ falindi la, a te maani moondi la. A ye yiroo bee faa kewu. Wa baddalnahum, ŋa a falindi i ye, bi jannatayhim, i la kaadiina fuloo, kaadiinoo meŋ be karoo bee la, baa koto fuloo bee, wo le mu bankoo kara fuloo bee, jannatayni, n naata a faliŋ kaadiina fula la, zawatay ukulin, wo kaadiina fuloo la domo yiroolu, khamtin, a be baseyaariŋ, a be kumuriŋ, a be kuniyaariŋ, wa aslan, aniŋ tomboroŋ, wa aslan, a be suluu tomboroŋ, wa shay'an, aniŋ domandiŋ, min sidrin, tomboroŋ to, qalil, tomboroŋ. Bankoo yiroolu bee yelemata, bee kuyaata. Wo yiroolu mennu ye konkoo bo la, niŋ tala diimaa mu, a yelemata a keta tala kuumaa ti. Tomboroŋolu yelemata a keta suluu tomboroŋ ti, wa aslan, aniŋ suluu tomboroŋ. Wa shay'an, aniŋ domandiŋ, min sidrin qalil, tomboroŋ. Tomboroŋ meŋ tuta puru moolu ye wo domo, wo maŋ naa siyaa. Nuŋ to tomboroŋ be siyaariŋ ne, a bee be diyaariŋ, bari saayiŋ a keta suluu tomboroŋ. Wo tumoo tala diimaalu be keriŋ, yelemata i keta tala kuumaa ti. Wo tumoo yiridiŋ boomaalu be keriŋ, yelemata i keta yiridiŋ baloo ti. Bankoo jaata, bankoo koloyaata. Ala, a ye itolu kila konkoo le la, i sitita. La ilaha illallah. Moo maŋ Ala la soojaaroo loŋ faamu. 16. Zalikum, meŋ jere, jazaynahum, ŋa n joo itolu le. Jazaynahum, ŋa i jooɲooyaa. Ŋa n joo itolu bima, feŋo saabu la, kafaru, i la kaafiriyaa saabu la. Wa hal nujazi, n ko n buka n joo moo to, n buka n joo moo to, ka n jooɲooyaa, illal kafur, fo kaafiroo, n ka n joo kaafiroolu to. Meŋ niŋ Ala loolu ka hani Ala ɲaa, Ala maŋ silaŋ dara. A ko ŋa n joo itolu. Wa ja'alna, ŋa ke ka, baynahum, i teema, wa baynal qura, niŋ saatoo teema, allati, saatoo meŋ, barakna, ŋa baraka ke, fiha, saatoo to, quran, saatee la, zahira, saatoolu be ɲoo, ɲaa be ɲoo la. Sabayinkoolu la bankoo, komeŋ ko, niŋ i ko, ka bo Koyina ka taa Kartoŋ, Kambiyankoolu la bankoo. Niŋ i ko Senegal, biriŋ meŋ fo a kuŋ, biriŋ a kuŋ fo a niŋ. Saatee niŋ saatee ɲaa, hee, bari nte maŋ a haaɲi saatoolu, wuloolu be janfariŋ ɲoo, saatoo be janfariŋ. Saatoolu ɲaa, quran zahirata, niŋ i ye saatee doo, i be jee, i be saatee doo hayina. I si a je suutoo lafita taama la, i te silaŋ na, saatoolu be ɲoo kaŋ ne, ɲaa be ɲoo la. Wa qaddarna, n naata yukudarloo ke, fiha, as-sayra, taamoo la. Ŋa taamoo suunandi i bee kewu, i bee taamaraŋo soto. Moo wo moo, komeŋ fo a te jee, i bee la leebuloo mu moo kiliŋ noo le ti. Siru, n ko ali si taama, fiha, bankoo kaŋ. Layaliya, niŋ suutoo tuuta la, baa haaji be i la. Kana a fo ko moo ka n daa boyi n kaŋ koditiyo, muŋ na koditiyaa? Niŋ i ye a je i be boyi la koditiyo kaŋ, ite mu koditiyaa, ate mu fuwaaroo. Baa, a niŋ a bee be kaayandiŋ koditiyaa la. A be suboo domo la baa, aniŋ a be faa la muŋ ne duŋ kuu kamma duŋ? Hani suutoo haajoo be i la, taa, ite jomoolu la, suluu te i maa la, feŋ feŋ te i maa la, bandii te i maa la. Wa ayyama, aniŋ tiloolu, amina, i silaamaaniyaa. Suutoo taama, tile buloo taama, suutoo duutala taama, tile kuntaŋo taama. Amina, i be haaɲiriŋ ko moo te i maa la. I be laamaa hani saa, a te i ke noo. Buwaa te i maa la, jina te i maa la, bandii te i maa la. Bankoo bee. Ŋa wo neema sifa ke Sabayinkoolu la, aaya 13. Fa qalu, adamadiŋolu la konoto kuyaa kaŋ, i ko, Rabbana, Maariyo, ba'id bayna asfarina, n na taamoolu bondi ɲoo kono. I ye a loŋ moolu ɲaŋ na ke kilaasoo le ti. Doolu be first class, maŋ a loŋ ɲaato first, teema first, kooma first, moolu kana tembe neti ka baaboo tembe. I ko saayiŋ, n na kuwolu bo ɲoo koto. Yaŋ saayiŋ n na kuwolu be boriŋ ɲoo koto. Hani tubaa karaŋ, i ko naa ali bi taa. Doolu ka taa meesiŋo la fo soomandaa, i ka tara karandiŋ to baŋ, karandiŋ la fuwaaroo la. Doolu niŋ foolesoo firi firi, i ye tambi sinna taama la. Yaŋ taamoo fele maŋ tembe. Doolu niŋ jakarta putu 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 putu, a ye tambi le. Doolu niŋ motoolu ka tambi i la. I ye a loŋ woto i la taamoolu maŋ, yoo. Doolu maŋ paasoo faŋ soto. Doolu niŋ i la fansi muta bii taa. Yoo, wolu la kuwolu be temberiŋ ne, moo maŋ kori a domo feŋ na, moo maŋ kori a ke kuu la, moo moo bita a kodoo taata ɲaameŋ. I ko n na kuwo le boɲota, fa qaalu, ko rabbana Maari, baa'id, janfantoo ke, bayna asfaarina, n na taamoo la, walla n na taamaraŋ, n na taaɲaa la. Wa zalamu anfusahum, i ye i faŋ tooɲee. Muŋ ne, ite la filiŋo niŋ ɲiŋ na filiŋo, wo le ye ite toora muŋ na. Komeŋ jaata kendaa be i jaatoo kono, a be n jaatoo kono. Saayiŋ nte la jaata kendaa soto, ite toora muŋ na, aduŋ ite te saasaata, a maŋ bo ite bala, a keta nte le bala. I filinta, n filinta, wo ye i toora muŋ ne la. Hadamadiŋo konoto kuyaa, kana, law annakum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Hadamadiŋo la konoto kuyaa ka a ko bee kana soto. Ada de Ala ye itolu bee lafu. Wa zalamu anfusahum, i ye i faŋ tooɲee. Wo siyaata de, kana a fo ko, bari ɲiŋ la bii wo be siyaariŋ baake le ko. I ye a soto, i maŋ hani sunkara meŋ be duŋ na a kono saama. He, bari juloolu ye konoto kuyaa ke, i be feŋo bee daa jawandi la. I be Ala kele kaŋ niŋ kiilaa niŋ diinoo niŋ sunkaroo. I be moo la hadaa ɲini la feŋ daa lafaa la. Mansaɲoo te tiliŋ na ite bula jee. Muŋ na ali te palaasoo talaa la baŋ, bee ye a soto baŋ? Bankoo la kodoo. Kari faa joo, kari baŋ Senegal bee joo, a bee dookuwo soto. I te soŋ na. Kodoo jamaa ka soto Senegal de, a si ke noo le, komeŋ Faransinkoolu ye diŋolu bee taa dookuwo ɲaa, Senegal fanaŋ, a si ke le, Gambia duŋ. Daa wo daa, bari hadamadiŋo konoto kuyaa kaŋ, aniŋ i la faŋ tooɲoo niŋ moo tooroo. I ko moolu kana a ke leebulu kiliŋ ti, doolu ye a soto, doolu kana a soto. Wa zalamu anfusahum. Niŋ i ko maanoo dajara niŋ tuloo de, doolu maŋ bo wo kalama, doolu ka faliŋo le ke de, kana a je bii sibitoo la weekend yaa niŋ saama. Tombi bita, i bira fonko la sako, aniŋ kari faa benta ɲiŋ kari kutoo bii tili fula, ye a loŋ kari faa keta kari joo. Walla mennu ye a kabari kabara kaŋ. Ɲiŋ boosi baa la tombi, ite le be tuloolu daa jawayaa fo la de. Ite le be fariɲoo de. Tombi bita tuloo riimee la le. Ka motoo taa ka a samba maŋ kasaŋo to. Ka tuloo saŋ, itolu la sunkari tuloo fo Toyoto. A tulu fooriliŋ baa fanaŋ faŋ de. I bi naa maanoo fanaŋ fooriliŋo le saŋ na. I bi naa jaba bootolu jamaa le saŋ na. Pompiteeroo niŋ makaronoolu, aniŋ nono karitoŋ niŋ a bee. Itolu be wo fo la le, niŋ i ye a bee lee ɲoo kaŋ bitikatiyo, a ko miliyoŋ nankamu ɲiŋ seefaa. 10 nankamu walla 100 ɲiŋ dalasoŋ. Hani a te a fo la i ko bari i ye a daa siyaa le, tombi wo ye a daa siyaa, baa tambi boosi la. Hani a te a fo la a talaa. Ate be kodoo dii la fo falintoo ye muru a kaŋ. Muŋ na wo ye a loŋ ne ko maanoo daa jawayaata le meŋ, i ka faliŋo murundi meŋ kaŋ. Doo be jee maanoo kiloo be wo batandi le. Yoo, i ko baluwo ɲaŋ na ke la teŋ ne. Doo ye tara kumboo, doolu be jee baa kaŋ bee jelendi. I ko Ala ye ko moolu bo ɲoo to. Faja'alnahum, Ala ko n naata naa ɲiŋ moolu ke, ahadisa, ŋa i ke kacaa feŋ ti. I la kuwo tuta moolu daa to. Biriŋ ŋa a boyi, niŋ Ala ye a boyi a katu daa le to. Ala be ka kundiŋ ke. Allah, niŋ i be Ala kontoŋ na, niŋ i ko Ala wo Ala, Ala wo Allahu akibaru. Allah, Allahu akibaru. Ala be ka kundiŋ, Ala ko ŋa a boyi, a tuta daa to. Faja'alnahum, ŋa wo moolu ŋa a boyi ka ŋa i ke, ahadisa, daa to kacaa feŋ ti, i la kuwo tuta moolu daa to, fo talking time, belekan diyaamoo, daa wo daa moolu ka itolu la kumoo. Wa mazzaqnahum, n naata wo saatoo teyinteŋ, ŋa i kaba teyi, kulla mumazzaqin, teyinteŋo bee la, wo saatoo le teyita, wo bankoo le teyita, wo siyo le teyita, ŋa i kaba juru le, ŋa i daa kuruŋ teyi. Bankoo teyita. Ala konkoo niŋ kuuraŋo niŋ kodaa niŋ fuwaaraa le kaŋ. I la konoto kuyaa. Saayiŋ masiiboo ye i bee beŋ. Bari nuŋ doroŋ ŋa i bee bendi kayiroo le la. I bee be neemoo niŋ kayiroo kono, moo te kooma. Hani i be tambi la, bari moo te kooma, i bee be kayira niŋ neema to. I ko wo le maŋ ɲaŋ na ke la konoto kuyaa kaŋ. I ko moolu ye tara kooma, doolu ye ɲoo daŋ. I la kilaasoolu ye siyaa ɲoo to, harijoo niŋ kayira sotoo niŋ palaasi sotoo to. Biriŋ itolu ye wo le fo doroŋ, n naata i bee bali kewu kewu, i bee la koleyaa tambita, ko la kayiroo tambita ɲaameŋ. I maŋ a je, i maŋ Ala le loŋ. Annabilaahi Suleymaana la kayiroo feŋ maŋ bo wo to. Wo ye Ala le loŋ. Annabilaahi Daawuda la kayiroo feŋ maŋ bo wo to. Zulkarnayni la kayiroo feŋ maŋ bo wo to. Allahu akbar. Ali te sabari ŋa karaŋ Ta'allamu qabla an tas'alu, ŋa dendiŋolu karandi janniŋ i ka keebaayaa, janniŋ i ka palaasoolu soto. I ye a je kayira baa niŋ neemoo baa le be duniyaa, bari mutakuubaliyaa, Ala tentubaliyaa, Ala la neemoo la, wo ye a saabu jamaa ka kuntuŋ kuntuŋ, jamaa ka kabateyi. Inna fi zalika, a be ɲiŋ to, la ayatin, kawakuu baa le mu ɲiŋ ti, kawandi baa le, exemple baa le mu ɲiŋ ti de. Li kulli sabbarin, sabarilaa bee yeŋ, shakurin, Ala tentulaa. Niŋ ali je la aaya 16. Bari ka ali ye sabari. Luŋ wo luŋ ka wo fo siiɲaa jamaa. Ali ŋa sabari. Ala ko sabarilaa niŋ Ala tentulaa. Kawakuu walla kawakuu. Ali be sabari la. Ali be sabari la. Ali be sabari la. Alifaalu ye a fasari saayiŋ. Alifaalu ye a fasari saayiŋ, kiilaa ɲiŋ maa faŋo. Ate ye ɲiŋ aayoolu fasari ɲaadii le? Annabiyomoo faŋo. Saayiŋ ŋa kiilaa la tafsiiri ɲaa lamoyi. Abrahama Suyuti la Durru Mansuur. N be dookuu baa le kitaaboo bala. A ko i ko, i ka a loŋ muŋ na? A ko i ko, hadiisa wuli 278. أخرج أحمد وعبد بن حميد والبخاري في تاريخه والترمذي وحسنه وابن المنذر والحاكم وصححه ابن مردويه عن عروة بن المسيكي المرادي رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, ko n taata kiilaa, فقلت, n ko, يا رسول الله, Ala kiilaa, ألا أقاتل من أدبر من قومي بمن أقبل منهم؟ A ko kiilaa, ko nte lafita taa la n na moolu la kele la, sonnaalu ye sombaloolu la kele. N lafita n be keloo wulindi la yaa le, niŋ ŋa oda soto i bulu. من أدبر من قومي, n na moolu kono mennu ye i koo dii, i maŋ soŋ ne ɲaatiliŋ Ala niŋ kiilaa la. بمن, n si i kele moolu la, أقبل منهم, n na moolu kono mennu ye ɲaatiliŋ Ala la. N si Ala koolaa dii moolu kele. I maŋ ɲiŋ moolu fele ye i koo dii Ala la de, a maŋ ke kayira ti. Duniyaa la dunta accident baa kono. Ala Alfaatiyo taa de, aniŋ sadaandiŋo. Faaroolu faloo be diyaariŋ, niŋ mooroo la, aniŋ kiilaa faloo be diyaariŋ masaloo to. Bari, لا تدع ثبورا واحدا ادع ثبورا كثيرا, duniyaa la a faŋ duŋ halakoo kono, ka i koo dii Ala la, i be a la bankoo kaŋ. N de ali tu jaŋ de, ali kana, ite haaɲi, ali ite haaɲi, ali ali kunti le laakira la. I si lafi bankoo taki la, i ye findi naŋ korakee taa noo la. Moo ka i koo dii Ala la, i be a la bankoo kaŋ. Ali ŋa kumoo labaŋo je, wa ɲiŋ ka meŋ fo ɲannoo ke mennu sonta, wolu ye ŋa taa sombaloolu faa. Ŋa taa i kele fo i ye soŋ. Bari siyaata n ti, siyaa ye fatiyaa noo. Antu de niŋ nte ko n be a fo la, ŋa délégation pare, ŋa taa karambaloolu buuri. Ŋa taa i kele. Bari saayiŋ niŋ n ko n be karambaŋo koridaa wo koridaa karannaa kiliŋ, koridaa doo karannaa too do. Muŋ na suutiyoo faŋo maŋ karaŋ, i kotoɲoolu bee maŋ karaŋ, i faaɲoolu. Muŋ na n be i buuree noo la, i siyaata n ti. A ko kiilaa soŋ doroŋ. فأذن لي, kiilaa naata duɲaa n ma, في قتالهم, a ko ŋa i kele, وأمرنا, a ye n yaamari. A ko n ko taa i taa keloo ke. Sonnaalu ye sombaloolu kele. فلما خرجت, biriŋ n bota من عنده, kiilaa bata, أرسل, a naata kiilaa dii a kii, في أثري, n nooma, kewo ɲiŋ le. فردني, a ye n murundi. فقال, a ko, ادع القوم, i si i la moolu kili, i si i daawa. فمن أسلم منهم, meŋ tuubita, فمن أسلم, niŋ meŋ tuubita, منهم, i la moolu kono, فاقبل منه, i si wo la diinoo tuuboo muta. ومن لم يسلم, meŋ maŋ tuubi, فلا تهجره, kana a korondi, حتى أحدث إليك, fo ŋa kuma doo fo i ye. Saayiŋ taa daawoo la, kana keloo. N baa kibaru. Antu niŋ i ye meŋ faa, a te naa ke misilimoo ti. Doo foloo da bala niŋ i naata soŋ ne, daawa ke. I ye a je leebuloo le, tiloo le, bii teŋ m be daawa tiloo to, kele tiloo to. Usaasi a faŋ, ali moolu daawa, ali ye i kili i ye naa Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, diinoo kaŋ, londoo kaŋ, daajikoo kaŋ. Kiilaa ko a ye ko wo ke, وأنزل في سبأ ما أنزل. A ko a ye meŋ jiita Sabayinkoolu la kuwo to, ali ye wo je le, meŋ jiita jee. فقال الرجل, moo ko, يا سيدي, a ko, ما سبأ, muŋ ne Saba? قال, a ko, أرض, bankoo le mu, أم امرأة, musoo yaa ɲaatonkayaa. قال, a ko, ليس بأرض, wo maŋ ke bankoo ti, ولا امرأة، ولكنه رجل ولد عشرة من العرب. A ko Saba mu أرض, bankoo le, أم امرأة, walla musu kiliŋ ne ye jee wuluu. قال, a ko, ليس بأرض, wo nte bankoo ti. ولا امرأة, a maŋ ke musoo ti. Walakinnahu, bari de, rajul, moo le mu. Walakinnahu, bari meŋ jete, rajul, moo le mu. A ko a ye ko, walada asharata min al-arabi, Araaboolu kono a ye denkee 10 ne wuluu. Fatayamman minhum sitta, moo wooro taata Yaman, komeŋ bulubaa karoo la. Wa tasa'ama minhum arba'a, moo wooro taata, moo naani taata Saami. Walla Yaman niŋ Saami, ɲiŋ banku fuloo to be loŋ. Fa amma alladhina, moolu tasa'amu, mennu taata Saami maafaŋo la, fa Lakhmu. I ye a loŋ moo wooro loŋ, doo to mu Lakhmu le ti. Wa Juzam aniŋ Juzam. Wa Ghassan aniŋ Ghassan. Wa Amina aniŋ Amina. Yoo, moo naani meŋ taata Saami. Wa amma alladhina tayammanu, bari mennu taata Yaman, fal Azd, Azd le. Wal Ash'ariyuna aniŋ Ash'ariyolu. Wa Humayra aniŋ Humayra kabiiroo. Wa Kinda aniŋ Kinda. Wa Muzhaju aniŋ Muzhaju. Wa Anmar aniŋ Anmar. Ɲiŋ ne moo 10 ti. Moo wooro fele Yamaninkoolu, moo naani Saami. Fa qala rajul, moo ko, ya Rasul, Ala kiilaa, ma Anmar, muŋ ne Anmar? Qala, a ko alladhina minhum Khas'amu wa Bujayla, Khas'am be wolu le kono aniŋ Bujaylankoolu. Ɲinnu be loŋ jaŋ Araaboolu kono, ɲiŋ Araabu kabiiloo. Ɲiŋ saba faa ɲiŋ kee 10, walla musoo moo dinkee 10 wuluu, doolu taata Yaman, doolu taata Saami. Wo bankoo, wo le Sabayi. Walla Sabayinkoolu. Hadiisa 276, Siyuti. Wa akhraja Ahmad wa Abd ibn Humayd wa Tabarani wa Ibn Abi Hatim wa Ibn Uday wal Hakim wa sahhahahu Ibn Mardawayh. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rajulan, moo doo, sa'ala nabi, a ye kiilaa ɲininkaa an saba, Sabayi la, arajulun huwa, fo kewo le mu Sabayi ti baŋ, am imra'atun, walla musoo le mu baŋ, am ardun, walla bankoo le too mu Sabayi. Kewo le too mu baŋ, fo musoo le too mu baŋ, fo bankoo le too mu. Komi n tambita meŋ siifaa. Fa qala, a ko bal, rajulun, moo le too mu. Walla kewo le, walada ashara, wulida ashara, a wuluuta diŋ 10. Fa sakana Yaman minhum sitta, moo wooro taata Yaman. Wa bi Saami minhum arba'a, moo naani taata Saami. Fa ammal yamaniyuna, Yamaninkoolu, fa Muzhaju, wo le mu kiliŋ. Wa Kinda, aniŋ fula. Wal Azd, aniŋ Azd. Wal Ash'ariyuna, aniŋ Ash'ari, Abu Musa Ash'ari ɲiŋ na kabiiloo, wa Anmar, aniŋ Anmar, wa Himyar, aniŋ Himyar. Wa amma Samiyuna, bari Saaminkoolu, fa Lakham, Lakham, wa Juzam, wa Amilatu, wa Ghassan. Hadiisa 277, Siyuti. Wa akhraja al-Hakim an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasul, kiilaa, qara'a, a karanta, laqad kana li saba'in fi masakinihim. I ye a loŋ karaŋ doo fi maskanihim. Wo le be jee, fi masakinihim karaŋ doo. Hadiisa 278, Siyuti. Wa akhraja Abd ibn Humayd an Asim radiyallahu anhu annahu qara'a, laqad kana li saba'in bil khafdi munawwana mahmuz, laqad kana li saba'in. Wo ye a karaŋ teŋ. Ka a ke tanwiinoo ti, ka a ke hamza ti. Fi masakinihim, alal jama'i bil alif. A ye jamoo ke alifo la, ya masakinihim, maskanihim, fi masakinihim, a ke masakini, karaŋ doo. Hadiisa 279, Siyuti. Wa akhraja al-Faryabi an Yahya ibn Wasab annahu yaqra'uha laqad kana li saba'in fi masakinihim, karaŋ doo. Hadiisa 27810. Wala niŋ i ko fi masa, i la sabati dulaalu to, niŋ i ko fi maskani, i la sabati dulaa to. Hadiisa 27810, Siyuti. Wa akhraja Abd ibn Humayd an Qatada radiyallahu anhu qala, a ko, kana li Saba'in jannatani, kaadina fula be Sabayinkoolu ye. Bayna jabalayn, konko fula teema. Fa kanatil mar'atu, musoo keta tamurru, a si tambi. Wa malkatuha ala ra'siha, wa muqtiluha ala ra'siha, komi a la kunuŋo be a kuntoŋ. Fa tamshi bayna jabalayn, tambi konko fula teema. Fa tamla'u fakiha, a si faa yiridiŋo la. Wa ma massathu biyadiha, buloo te a maa la. Komi yiri mooriŋolu le, niŋ i dunta i koto, i la paanoo be i kuntoŋ. A be faa la doti doti, yiroo be joloŋ na, ate ite maŋ a kata de. Falamma taghaw, biriŋ i ye daa taa, ba'atha Allahu, Ala naata a ke alayhim i kaŋ, dabbatun, beeyaŋo, yuqalu laha, i ka a fo al-jarzu. Jarzu le naata فنقب عليهم. Wo le naata naa a ye i bee soo, komeŋ tumboolu meŋ ka feŋolu soo. فأغرقهم, Ala naata i kupindi fanaa, baa fanaa seleta i kaŋ. فما بقي منهم, feŋ maŋ tu i kono, إلا أصل, fo suloo tomboruŋo doo, شيء من سدر قليل, aniŋ tomboruŋ kendoo domandiŋ. Moolu ye sabari de. Meŋ niŋ Ala loolu be ka haaɲi a ɲaa. Niŋ i ye moo je a be Ala dooyaa la, a maŋ Ala loŋ. Niŋ i ye Ala loŋ, i ka haaɲi a ɲaa. Ali be sabari la, ali ye a silaŋ. Wo أهل التقوى والمغفرة. A ko, hadiisa 7811. ويحيى بن أبي حاتم عن ابن زيد رضي الله عنه في قوله لقد كان لسبإ في مساكنهم. قال, a ko, لم يكن يرى في قريتهم بعوضة، يرى في قرية بعوضة قط. A ko masa, ko la Saba dulaa, ba'uda te jee. Saba bankoo moo bee, fenkoo te jee. Mane, suusuulaa te jee. ولا ذباب, siyo, a te jee. ولا برغوث, daboo, lankaŋ kendiri faŋo, a te jee. ولا عقرب, buntaloo, a te jee. ولا حية, saa te jee. وإن الراكب, niŋ a seleta. Aniŋ وإن الركب, kurupoo. ليأتون من سياجهم, i la faanoo siŋ. القمل, kalankewolu be tu la faanoo bala. والدواب, beeyaŋolu be a bala. فما هو إلا أن ينظروا إلى بيوتهم. A be Sabayankoolu la koridaa hayina naŋ doroŋ, فتموت تلك الدواب, wo beeyaŋo bee ka faa. A foɲo buka koŋ daboolu niŋ feŋ. Komi niŋ ite mu saa bankoo ti, daboolu niŋ kalankewolu be i bala. I bi naa Saba bankoo kaŋ, i soomanta bankoo la doroŋ, wolu bee be faa la, i niŋ wolu te duŋ na bankoo kaŋ. I bee be faa la. وإن كان الإنسان, moo diŋo, hadamadiŋo ke, ليدخل, a ka duŋ, الجنتين, kaadina fuloo to. فيمسك الخف على رأسه, a si sinsiŋo loo a kunto. ويخرج, a be bo la, حين يخرج, a la finti waatoo, قد امتلأت تلك الخف, sinsiŋo faata, من أنواع الفواكه, yiridiŋolu minnu maŋ kiliŋ. ولم يتناول منها شيئا, a maŋ feŋ muta yiridiŋo to, بيده, a buloo. Ka a fo ka a kari ka a ke a la sinsiŋo kono, aniŋ mootambaloo la joloŋ joloŋ. Wo bee te a la sinsiŋo faandi la le. I niŋ keeraŋ keeraŋ taata janniŋ i ka finti wo yiroolu kondoo koto. Wo kaadina. Be ɲoo kaŋ teŋ ne doroŋ. Hadiisa 7812, Suyuti. ويحيى عبد بن حميد بن جرير بن المنذر بن أبي حاتم عن قتادة رضي الله عنه في قوله بلدة طيبة ورب غفور. Bankoo mu be diyaariŋ, Ala ka, Ala mu yanfalaa ti. قال, a ko, هذه البلدة الطيبة, ɲiŋ banku diimaa. وربك, ali Maarii, غفور, kafarimaa ti, للذنوب, ali la junuboolu. وفي قوله فأرادوا, i ye i koo dii, قال, a ko, بطر القوم, moolu batarantuyaata de. أمر الله, Ala ye i yaamari meŋ na, iyo, i maŋ wo ke feŋ ti. وكفروا, i ye kaafiriyaa, النعمة, Ala la neemoo la. Ala la neema baa meŋ a ye a ke, i maŋ a muta ko, i kaafiriyaata neemoo ɲiŋ. Allahu akbar. Ali be sabari la. Ali be karaŋ na, niŋ i maŋ karaŋ i ka i faŋ tiɲaa le. I ka i la kayiroolu tiɲaa. Hadiisa 27813. Hani bii. ويحيى بن أبي حاتم عن السدي رضي الله عنه قال: كان أهل سبإ, Sabayankoolu keta, أعطوا ما لم يؤته أحد من أهل زمانه. I ye meŋ dii i la, i maŋ a dii moo la i la jamaanoo kaŋ. فكانت المرأة, musoo si ke, تخرج, a ye finti, على رأسها المكتل, sinsiŋ, kunaŋo be a kunto, paanoo. فتريد حاجتها, فتريد, a lafita, حاجتها, a la haajoo la, a maŋ taa yirikati la. فلا تبلغ مكانا, a te a la daa wo daa jee soto la ɲaa, janniŋ a ka futa jee, الذي, dulaa meŋ, تريد, a lafita, حتى يمتلئ مكتلها, fo a la kunaŋo meŋ be a kunto a ye faa, من أنواع الفاكهة, yiridiŋo kalitoolu meŋ maŋ kiliŋ. Moo tambaloolu meŋ jolonta, fo i ye a la kunaŋo faa a kunto. فأجمعوا ذلك, i ye wo kafu ɲoo ma, فكذبوا الرسل, i ye i la kiilaa, فأجمعوا, i naata beŋ, ذلك, wo la, فكذبوا الرسل, i ye i la kiilaamoo soosoo. I kambenta kiilaamoo soosoo la. وقد كان السيل, jii woyoo keta, يأتي a si naa i kaŋ, من مسيرة 10 أيام, tili 10 kontoŋ, حتى يستقر في واد, fo a ye sabati i la palaasoo to, i la wulumboŋolu kono. فيجمع ما في تلك، من تلك السيول. Jiyo si kafu ɲoo ma jii woyoolu to, jubaa niŋ konkoo to. في ذلك الوادي, wo wulumboŋo to. وكانوا, i keta, قد حفروه, i ye dinkoolu siŋ, بمسنات وهم يسمون مسنات الهرم. Wala wo wulumbaŋ, komi fiŋ puuloolu. Yaa hani bii a be bankoo doolu to. I ka dinka baa siŋ puru sanji jiyoolu ka kafu jee, walla ka jiyo kafundi a kono, i ka a bo, i ka jii bondiroolu ke a la. Wo مسنات ɲiŋ, wo le i ka a fo le الهرم, wulumbaŋ. وكانوا, i keta, يفتحون, i maa ye saa yele, إذا شاءوا, niŋ i lafita, من ذلك الماء, jiyo la, فيسقون جنان, a si i la kaadinoolu mindi, إذا شاءوا, niŋ i lafita. Wo tumoo Gambia faŋ, jaakali paacaramaa niŋ dookuu be jee. I ka masiŋo taa ka jiyo bondi baa kono, ka a dundi moolu la faroo kono. I ye a keeɲaa loŋ, niŋ i lafita jiyo dii la faroo kono waati meŋ na, niŋ i lafita jiyo bo faroo kono waati meŋ na. Iyoo, wo le maŋ duŋ. فلما غضب الله عليهم, biriŋ Ala kamfaata Sabayinkoolu kaŋ, وأذن في هلاكهم, a sonta ko a be i halaki la. دخل رجل, moo dunta, إلى جنة, i la kaadinoo, وهو, ate, عمرو بن عامر، فيما بلغنا. A futata n ma ɲaameŋ, ŋa kibaaroo meŋ, i ko a too mu Amru bun Amir le. وكان كاهنا, korite mooroo le mu a ti. Korite kelaa. Bari kaafiri korite kelaa le. Ustaasi duŋ, i kana mooroolu bee ke kaafiroo ti. فنظر إلى جرزة تنقل أولادها من بطن الوادي إلى أعلى الجبل. A naata jarida mu daafeŋ ne, wula kono feŋo le, a fele a be a diŋolu selendi la, ka bo wulumbaŋo duuma, ka taa wulumbaŋo santo. فقال, a ko, ما نقلت هذه أولادها من هاهنا, ɲiŋ maŋ a diŋolu bondi jaŋ, إلا وقد حضر أهل هذه البلاد عذاب. A ko niŋ i ye a je ɲiŋ, a ye a diŋolu sawundi, a ye a diŋolu sawundoo dati, yankankaroolu be naa. ويقدر أنها خرقت ذلك الهرم. A ye ɲiŋ fo ko, wo be ɲiŋ wulumbaŋo fetendi la, a be a tee la. فنقبت نقبا, a ye a soo fanaŋ, a ye soolu ke a la. Komi jiyo be wulumbaŋo, a be dulaalu bee soo la le, jiyo be sele la, a be ke la waamoo. فصار ذلك النقب ماء إلى جنته. Wo soo ɲiŋ, jiyo si woyi wo to ka naa a la kaadinoo to. فأمر عمرو بن عامر بذلك النقب فسد. A naata naa yaamaroo ke wo la ko niŋ jaŋ soota, jiyolu bi naa moolu la kaadinoo ma le, a ye wo soo suki. فأصبح, fanoo keta, وقد انفجر بأعظم ما كان, jiyo borota meŋ siyaata nuŋ to boroo ɲoo to. فأمر به أيضا فسد, a naata yaamaroo ke puru i si soo ɲiŋ suki. ثم انفجر بأعظم ما كان, ate ka soo suki ɲaa puru jiyo kana tambi, jiyo la tamboo semboo ka wara nuŋ to, biriŋ a maŋ soo suki. فلما رأى ذلك, biriŋ a ye wo je, دعا ابن أخيه, a baadimmaa dimmaa kumandi. فقال, a ko, إذا أنا, niŋ nte, جلست العشية, niŋ n siita wuraaroo, في نادي قوم, n na moolu la bandabaa to, فأتني, i si naa n kaŋ, فقل, i ye a fo n ye ko, على ما تحبس علي مالي, muŋ ne ye a tinna n na kodoo be i bulu i ye a muta, i ka n na kodoo muta. فإني, nte, سأقول ليس لك عندي مال, n be a fo la ko nte maŋ kodi soto. ولا ترك أبوك شيئا, i faa maŋ feŋ tu. Komi a kodoo mu a diŋo le ti. Niŋ n benta bandabaa, a fo n ye ko n na kodoo le, n be a fo kodi te n bulu, i faa faata a maŋ kodi tu. وإنك لكاذب, ite mu wuloo le ti. فإذا أنا, niŋ nte, كذبتك, ŋa i faniyaandi, فكذبني, i fanaŋ si n faniyaandi. واردد علي مثل ما قلت لك, niŋ ŋa i neŋ, i ye n neŋ, niŋ ŋa i kuma kuma i ye a fo n ye moo bee ɲaa. فإذا فعلت ذلك, niŋ n ye wo ke, فإني, nte, سأشتمك, n be i neŋ na le. فاشتمني, i si n neŋ, niŋ ŋa i neŋ i fanaŋ ye n neŋ. فإذا أنت, niŋ ite, شتمتني, i ye n neŋ, لطمتك, n be i tuloo kosi la le. فإذا أنا, niŋ nte, لطمتك, ŋa i tuloo kosi, فقم فالطمني, i si n tuloo kosi, niŋ ŋa i tuloo kosi paa i ye i jonto. قال, a ko, ما كنت, n keta, لأستقبلك بذلك يا عم. لا، ما كنت لأستقبلك بذلك يا عم, n faandiŋ. Fo n be wo ke noo la i la le baŋ? قال, a ko, بلى, haa, i si wo ke n na. فافعل, i si wo ke. فإني, kaatu nte, أريد بها صلاحك, n lafita i la kuu doo la dadaa la. وصلاح أهل بيتك, aniŋ i la bundinkelu, n lafita kuu doo la, interest la kaŋ ne. فقال, futa fondinkoo ko naam, woto n si a ke bari n na nafaa la. حيث عرف هوى عمه, biriŋ a ye a loŋ ko wo le mu a faamaa la niidiyaa, a fandeŋ na diyaaɲoo mu wo le. فجاء, fondinkee naata, فقال, ko ما أمر به, a ye a yaamari meŋ na, حتى لطم, fo futa tulu fadoo ma. فتناوله الفتى, fondinkee ye a muta, فلطم, a ye a tuloo kosi. فقال الشيخ, sheikoo ko, يا معشر بني فلان، اللطم فيكم. A ko, jee, bankoo moolu be siiriŋ kene bala banta, ali ɲaa be moo la ka n neŋ, ka ɲiŋ bee ke fo ka n tuloo kosi, wo ka ke ali kono. لا سكنت في بلد لطمني فيه فلان أبدا. A ko nte te sabati la bankoo to, bankoo meŋ kaari ye n tuloo kosi jee. من يبتاع مني, jumaa le be jaŋ waafi la? N be a waafi la. فلما عرف القوم منه الجد, biriŋ moolu ye soobeyaa loŋ a to, أعطوه, i ye a dii a la. فنظر إلى أفضلهم, a ye a jiibee bee fisamanteyaa, a ye soorifaŋo dii wo la. فأوجب له البيع, waafiroo waajibita a ma. فدعا بالمال, a ye kodoo kumandi. فنقده, a ye a donto. وتحمله وبنوه من ليلته فتفرقوا. Biriŋ ate ye ɲiŋ wo luŋo la, a niŋ a diŋolu suutoo, i taata i janjaŋ. Bankoo janjanta. Ala ko ŋa i janjaŋ. Wo daa naata bankoo kaŋ, fo bankoo teeta. Ali ka a tu luŋ, siimaŋo la konkoo maŋ betee, konkoo ka sii moo maalu, ali ye a ke taa la. I maŋ a je ɲiŋ na, bankoo fele be tee kaŋ konkoo. Hadiisa 7814 Suyuti. وأخرج ابن المنذر وابن أبي حاتم عن عكرمة رضي الله عنه قال ko, كان في سبأ كهنة, Saba bankoo kaŋ de, korite laa doo tarata jee, korite mooroo. وكان الشياطين يسترقون السمع, seetaanoolu keta i ka taa i lamoyi santo kibaaroo la. فأخبروا الكهنة, i ye korite keebaa kibaari, بشيء, feŋ na, من أخبار السماء, saŋo kibaaroo to. وكان فيهم رجل, moo doo be i kono, كاهن, korite mooroo, شريف, moo wirikindiyaariŋ, baara maa ti de, كثير المال, kodoo siyaata. أنه, ate de, أخبر, a ye kibaaroo ke, أن زوال أمرهم قد دنا, ko itolu la kayiroo la tiɲaa, a waatoo sutiyaata le. وأن الأذى, ko yankankatoo, قد أظلنا, yankankatoo, a dibeŋo dunta i kaŋ ne, a suutoo dunta i kaŋ. فلم يدر, a maŋ a loŋ, كيف يصنع, a si meŋ ke, لأنه قد كان له مال كثير, baa ate la ɲooma kodoo siyaata baake, من عقار, ɲonkomoo la dunoo to, walla. فقال له, a ko moo doo ko, من بنيه, a diŋo to, وهو أعزهم أحوالا, ate le mu i bee wirikindiyaa baadiŋo la karoo la. Baadiŋo la karoo la. إذا كان غدا, niŋ saama siita wo, أمرتك, n be i yaamari, بأمر, kuu la, فلا تفعل, i kana a ke la. وإذا نهرتك فانتهرني, niŋ ŋa i balandi, i ye n balandi. وإذا تناولتك فلا تلطمني, niŋ ŋa i maadoyi, i ye n tuloo kosi. قال ko, يا أبت, n faa, لا أفعل, n te wo ke la, إن هذا أمر عظيم, ɲiŋ mu kuu baa le ti, وأمر شريف, kuu koleŋ baa le ti, niŋ i ye a ke teŋ moolu ɲaa. قال ko, يا بني, n diŋo, قد حدث أمر, kuu le naata, لا بد منه, wo te bayi la. فلم يزل, a maŋ fuɲo, حتى أحياه على ذلك, fo a ye a duu wo to. فلما أصبح, biriŋ fanoo keta, اجتمع الناس, moolu benta. قال ko, يا بني, n diŋo, افعل كذا وكذا, ɲiŋ ke. فأبى, a ko a ye m baŋ, n te a ke la. فانتهره أبوه, a faa ye a kidita, a ye a malundi. فأجابه, a ye jori, komeŋ a ye kuma fo a ye, a ye kumoo seyi a ma. فلم يزل ذلك بينهما, wo maŋ bo i teema, i be ɲoo soosoo la, i be ɲoo neŋ na. حتى تناول أبوه, fo a faamaa ye a muta. فوثب على أبيه, a potita a faa kaŋ, فلطمه, a ye a faa tuloo kosi. فقال ko, ابني, n diŋo, يلطمني, a ka n tuloo kosi. علي بالصفرة. قالوا وما تصنع بالصفرة؟ قال علي بالصفرة, ali murundiŋo dii n na naŋ. N diŋo ye n tuloo kosi, ali muroo dii n na. I ko a ye ko, وما تصنع بالصفرة, i be muŋ ne ke la muroo la duŋ? قال أذبحها, a ko m be n diŋo kanatee. قالوا ko, تذبح ابنك, i be i diŋo kanatee la, التي لطمك, a ye i tuloo kosi. واصنع ما بدا لك, meŋ diyaata wo ke. فأبى, a balanta, إلا أن يذبحه, fo ŋa a kanatee. فأرسلوا إلى أخواله, i ye kumoo ke a baadiŋolu kaŋ. فأعلموهم بذلك, a bariŋolu, wo le mu bariŋolu, i ye i kalamutandi ko ɲiŋ ka a barindiŋo faa le. فجاء أخواله, bariŋolu naata, فقالوا ko, خذ منا ما بدا لك. Saayiŋ duka kana faa tulu kosoo la. I lafita meŋ na kodoo to, wo bee taa doo. فأبى, a balanta, إلا أن يذبحه, ko kanateeroo doroŋ. قالوا, i ko a ye ko, فلتموتن قبل أن تدعوه. A ko i si faa janniŋ i be wo ke la. قال ko, فإذا كان الحديث هكذا، فإني لا أريد أن أقيم ببلد Yuhalu baynahu wa bayna ibnihi fihi. A ko niŋ kumoo futata feŋ tembo le to, wo to niŋ n be ɲiŋ faa la, fo niŋ ŋa itolu faa, fo niŋ n ye m bee baŋ. Niŋ wo nte n diŋo bula la i bulu i ka a faa teŋ. A ko wo to nte te tu la jaŋ. Ishtaraw minni duri, ali n na korodaalu saŋ. Ishtaraw minni ardi, ali n na kenoolu bee saŋ. Falam yazal, a maŋ fo, hatta ba'a dura, fo a la korodaalu bee waa, wa ardahu, aniŋ a la kenoo, wa aqarahu, aniŋ a la aqara, wo le mu kene kenseŋo ti. Walla aqara, wo le mu kene loobaloo, wuloolu, walla bunjaŋolu, aqara, aniŋ a la aqaroolu. Falamma sara samana, biriŋ kodoo damanta, fi yadihi, biriŋ a la feŋo bee saa a bulu. Wa ahrazahu, a bee kaŋ, qala, a ko, ay qawmi, moolu, anna al-aziza, yankankatoo, qad azallakum, a ka naa ali. Wa zawala amrikum qad dana, ali la kuwo la tiɲaa siita le. Ate ye wo loo a la mooriyaa to, a fele, a la feŋo bee waafita naŋ, komi ate ye bondi bitaa. Bari a niŋ dindiŋo ɲiŋ dabaroo ke, komi Abu Zayd i ye dabaroo dadaa moolu ko nte bitaa. Faman arada minkum daran jadidatan, niŋ meŋ lafita kono korodaa kutoo la, meŋ lafita korodaa kutoo la, wa jamalan shadidan, niŋ ɲankumoo bambandiŋo, wa safaran, aniŋ taamoo, falyalhaq bi Oman, ali taa Oman. Wa man arada minkum al-khamra, niŋ meŋ lafita doloo la, wal khamir, aniŋ dolo miŋ dulaalu, walla dolo miŋ ɲoolu, wal asir, aniŋ biti feŋ, komi ɲiŋ lemu naata meŋ ka bili. Falyalhaq bi Basra, wo si taa Basra. Wa man arada minkum rasikhati fil wahal, al mut'amati fil mahal, al muqimati fid dahal, falyalhaq bi Yasriba zati nakhil. Komi janjaŋ waatoo, niŋ meŋ lafita ɲiŋ siifaa la, i ye taa ɲiŋ dinkiraa kaari. Fa atahu qawmuhu, a la moolu sonta a ma. Fa kharaja ahlu Oman ila Oman, Omanankoolu meŋ lafita taa Oman, wolu taata Oman. Wa kharajat Khassan ila Basra, Khassanankoolu taata Basra. Wa kharajat al Awsu wal Khazraj, Awsu niŋ Khazrajolu fintita. Wa Banu Ka'b bun Amr, niŋ Banu Ka'b ila Yasrib, i taata Madina. Falamma kanu bi batni nakhil, biriŋ i futata batni nakhil, qala Banu Ka'b, Banu Ka'b, hadha makanu sara, jaŋ m be beteyaa la de. La nabtaghi bihi badalan, ntolu te jaŋ faliŋ na dulaa la, fa aqamu, wolu loota jaŋ. Falidha, wo le ye a sammu Khuza'a, i ye i tolaa Khuza'a. Li'anna, kaatu inkhaza'u an ashabihim. Komi i bota i la moolu waali ɲaa. Komi waali. I ye i la moolu waali ɲaameŋ ke, i maŋ a je saana niŋ maana, walla bonje suma, ɲiŋ doolu biriŋ ɲinnu sonta misilimeyaa la, ɲiŋ doolu koŋ ka naa soŋ. I waali ɲaata i ye i bondi, i taata i samba i la dolo bondulaa to. Daŋfaa waaloolu fanaŋ, dookoo niŋ kotoo ŋa sii Japini, aniŋ nte bira sii la noo kundaa to, wo naa siifaa, bira ka i daŋfaa waali, komi meŋ ye waali ɲooyaa, m be jaŋ siyo fo ko nte bira sii la jaŋ. Ɲiŋ doolu fanaŋ waali ɲoolu. Haa, i ye i tolaa wo le la Khuza'a. Wa aqbalat al Awsu wal Khazraj, Awsu niŋ Khazraj taata hatta nazalu bi Yasriba, fo i taata Madina, wolu wulita dinkiraa meŋ to kaŋ, i futata wo to, i naata jii wo la. Hadiisa 275. Wa akhraja Ibn Munzir an Ikrima radiyallahu anhu fi qawli, laqad kana li Saba. Qala ko kana lahum majlis. Palaasoo be sii dulaa. Mushayyadun, a be bambandiŋ bi marmar. Komi yaaloo marmaroo, yaaloo joroŋ meŋ na, walla yaaloo meŋ na. Fa atahu nnasu, moolu naata i kaŋ, mina l-ansaar, lansaaroolu, fa qalu ko, ushkuru, ali si Ala jayi de, allazi atakum hadha, meŋ ye ɲiŋ sembe siifaa dii ali. Fo ali ye bankoo bee tataa. Qalu ko, man atanahu, jumaa le ye n so ɲiŋ neemoo la? Innama kana li abaina, ŋa a tara n faaɲolu le bulu, fa warasnahu, ŋa a keetaa n faaɲolu la. Komi an kabira an kabir. I ko Ala nte. Fa sami'a dhalika Dhu Yazin. Dhu Yazin ye wo kumoo moyi. Fa arafa, a ye a loŋ, annahu sayakunu li kalimatihi tilka khabar. A be kuma baa le fo la. A ye a loŋ ko ɲiŋ kumoo be kibaaroo soto la. Kuu be ke la a kooma. Fa qala libnihi, a ko a diŋo ko, kalamuka alayya haram, i la diyaamoo ŋ ye haraamu. In lam ta'ti ghadan, niŋ saama i maŋ naa, niŋ i te diyaamu la, ŋ ye haraamu. Wa ana fi majlisi qawmin, m be tara n na moolu la siidulaa le. Fa tasqu wajhi, i ye i daajio fayi n ɲaadaa kaŋ. Niŋ wo nte duŋ, niŋ i kuntuta, i si wo ke le. Fa fa'ala dhalika, fa qala ko, la uqimu bi ardin, nte te sabati bankoo to. Fa'ala hadha ibni bi fiha, n dimmaa ɲiŋ ke n na daa to ɲiŋ doyaa. Ɲiŋ maloo niŋ wo te kunna jaŋ, ate be yoo le kuwo danto, a ko ɲiŋ kuŋ te kuŋ faa kuwo la, masiiboo be naa la, a kana n tara jaŋ. Illa man yabta'u minni mali, ate n na kodoo waafi la moo be n bitaa. Fabtadarahu nnasu, moolu ye ɲoo saba. فابتاعه, i ye a bee saŋ. فبعث الله جرذا أعمى. Ala naa tumboo kii naŋ meŋ a be ke jee, يقال له الخلب، من جرذان عمي. فلم يزل يحفر السد, wo maŋ foɲo, wo be ɲiŋ fonkoo siŋ na doroŋ i la ɲiŋ tatoo. حتى خرقه, fo a ye a soo, فانهدم, a boyita, وذهب الماء, jiyo taata, بالجنتين, kaaliɲaa fuloo kaŋ. A munta koo seleta jii diimaa ti. Hadiisa wolu 7816, Suyuti. وأخرج ابن جرير وابن أبي حاتم عن وهب بن منبه رضي الله عنه قال, a ko, لقد بعث الله إلى سبأ 13 نبيا. Annabiyoŋ 13, Ala wo le kii Saba, فكذبوهم, i ye i soosoo ɲiŋ bankoo. وكان لهم سد, tatoo be i la, كانوا قد بنوه, i ye wo tatoo loo, بنيانا, loo buŋo la, أبدا, buree, puru hani bii a tara duniyaa kiloo. فهو الذي, wo le feŋo ti, كان يرد عنهم السيل, jii woyoo buka futa i ma, koo buka sele i kaŋ. إذا جاء, niŋ a naata. أن يغشى أموال الناس, i la kodoolu tiɲaa. وكان فيما يزعمون, kaŋ a be feŋo to i ye meŋ miira, في علمهم, i la londoo to, من كهانتهم, i la kertee laaloo. أنه, ko, إنما يخرب سدهم ذلك فأرا. A ko ɲiŋ na feŋ kendoo ɲiŋ jinandiŋo, wo le be i la ɲiŋ tatoo boyi la. Bari ɲiŋ na jaloo ɲiŋ, a be ɲiŋ tatoo soo la, jiyo be finti la a la, wo le be ke la problème ti. فلم يتركوا فرجة بين حجرين إلا ربطوا عندها هرة. Saayiŋ i naata meŋ ke doroŋ, woto ɲiŋ na fanaŋ tanoo ɲiŋ, ɲiŋ na jaloo, a tanoo mu ɲiŋ ɲankumoo le. Aduŋ ŋa ɲankumoolu bula jaŋ ɲinoolu kamma. Hani be ɲankumoo sila, i kana bo jaŋ. Niŋ i ye ɲinoo je doroŋ, i ye a faa. فلما جاء الزمان, biriŋ tatoo soo waatoo jamaanoo siita. وما أراد الله بهم, aniŋ Ala lafita meŋ ke la i la, من التفريق, puru jee janjaŋ. أقبلت, a ɲaata, فيما يذكرون, i ka meŋ fo, فأرة حمراء, ɲiŋ ɲinandiŋ wulaŋo le naata, إلى هرة, ka taa ɲankumoo kaŋ, من تلك الهرر, i la wo ɲankumu sitiriŋo la. فساورتها, a niŋ ɲankumoo dii kacaata. حتى استخرت عنها الهرة, fo ɲankumoo bota a ɲaa to. Ɲinoo niŋ ɲankumoo diyaamuta. فدخلت, ɲinoo taata duŋ في الفرجة, hundiŋ kono, التي كانت عندها, meŋ be ɲankumoo bala. فتغلغلت بالسد, buru a foroforoloo ka duŋ ka foroforo ka taa ɲiŋ tatoo la. فحفرت فيه, a ye dinkoo baa la. حتى رققته للسيل, fo a ye a dooyaandi, fo moolu fo a dooyaata jii woyoo ye. وهم لا يدرون, i maŋ a loŋ ko jiyo si duŋ noo la. فلما أن جاء السيل, biriŋ jiyo naata, وجد العلل, a ye elloo je le. فدخل فيه, a dunta wo to, حتى قلع السد, fo a ye tatoo koloŋ, فحفرت فيه, a ye dinkoolu siŋ tatoo bala, حتى رققته للسيل, fo a ye a dooyaandi puru jiyo si duŋ noo jee, jiyo si duŋ noo. وهم, bankoo moolu be wo tata tankoo la ɲaa wo ɲaa, لا يدرون, i maŋ a loŋ ko wo le keta. فلما أن جاء السيل, biriŋ jiyo naata, وجد عللا, a ye elloo je yoo, فدخل فيها, a dunta, حتى قلع السد, fo tatoo kolonta, وفاض على الأموال, jiyo naata duŋ moolu la kodoo kaŋ, فاعتمها, a ye ɲuŋ a bee la, فلم يبق منها, feŋ maŋ tu, إلا ما ذكر الله عز وجل تبارك وتعالى. A munta Saba bankoo tatata. Wo le ye a tinna niŋ jii woyoolu naata a buka duŋ noo. Fankaasoo maŋ sele noo. Bari biriŋ ɲiŋ keta teŋ, i be a kanta kaŋ de, bari i ye kibaari la moori kibaaroo la ko a be naa janjaŋ na de, ɲinoo be a soo la. Puru ɲinoo kana a soo, i ye ɲankumoo le ke jee. Bari biriŋ ɲinoo be a soo la, ɲinoo niŋ ɲankumoo la diyaamuta, bari Ala la waatoo le siita, ɲankumoo bota a naa teema, a dunta hundiŋ kono jee, ka wo foroforo, ka wo foroforo, fo a ka a fintindi. Jiyo ka duŋ a la buru a ka wara teŋ. A ye tatoo domoŋ domoŋ sooto naŋ ɲiŋ na jaloo. Fo jiyo dunta tatoo la, ka duŋ naŋ bankoo ma. Moolu be bula kaŋ, wo tuma jiyo dunta moolu kaŋ. Wo jiyo le naata naa bankoo bee destroy. A la feŋo bee tiɲaa, ko Ala ye a fo ɲaameŋ. Hadiisa 7817, Suyuti. وأخرج ابن جرير وابن المنذر عن الضحاك رضي الله عنه في الآية. قال, ko, كانت أودية اليمن, Yaman na wulumbaŋo keta تسيل, a ka woyi, إلى وادي سبأ, ka naa Saba wulumbaŋo la. وهو واد بين جبلين, itolu mu wulumbaŋ ne ti konko fula teŋ. فعمد أهل سبأ, Sabankoolu naata naa wuli, komi ɲiŋ na jiyo meŋ ka woyi n kaŋ teŋ, ntolu la jaŋ, feŋ te loo noo la jaŋ, feŋ te faliŋ noo jaŋ, niŋ n maŋ tatoo ke a la. فسدوا ما بين الجبل, i ye tatoo ke konko fula teema, بالقير والحجارة, komi beroolu, komi Zulkarnayni tatoo meŋ ke moolu niŋ Yaajuujoo to siifaa, i ye beroolu niŋ fonkoolu taa, manoolu ɲiŋ meŋ ye wo muluŋ. وتركوا ما شاء لجناتهم, i ye a tu konto meŋ puru i la kaadinoo la. فعاشوا بذلك, i baluuta wo زمانا من الدهر, i ye waati jaŋ ke wo la. ثم إنهم أتوا, wo koyi i naata yanda, وعملوا, i baara بالمعاصي, Ala sooboo i maŋ. I maŋ wala naa dookuwo ko Ala la neemoo la, ŋa a tondi ko aniŋ i faaɲolu la neemoo la. Komeŋ bayi wolu le tatoo ke. فبعث الله على ذلك السد, Ala naata a ke wo tatoo kaŋ, meŋ mu Ala meŋ na fonkoo loŋ, kelediŋolu, jaruzaŋ, jaruzaŋ ɲiŋ wo le mu ɲiŋ ɲinandiŋ daakala jaŋolu, ɲina jaloo, ɲina wuloŋo, jaruzaŋ ɲiŋ. فنقبه عليه, wo naata naa tatoo soo, فأراد الله مساكنهم وجناتهم, Ala naata a yitandi i la kaadinoo niŋ i la tara dulaa la, وبدلهم بمكان جنتيهم جنتين. A naata le kaadina fuloo faliŋ kaadina fuloo la, قمح, meŋ be kunuyaariŋ, وقمح الأراك, walla قمح yiroo le mu, meŋ mu أراك yiroo ti. وعسل، العسل الكثير من الشجر الذي يصنعون به منه الأقداح. عسل fanaŋ mu yiroo le ti, a maŋ jamfa, i ka tamba faloolu daa. Hadiisa wuli moo 68 siyoo ti. وأخرج ابن جرير، ابن المنذر، وابن أبي حاتم، عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله، سيل العرم، قال الشديد، meŋ be kula la. Wuli moo 819 siyoo ti. وأخرج سعيد بن منصور وعبد بن حميد وابن جرير وابن المنذر عن عمرو بن شرحبيل رضي الله عنه سيل العرم، قال المنشأة باللحن اليمن. منشأة, Yamaninkolu la kaŋo la منشأة ti. Wo le mu wulumbaŋo ti. Hadiisa wuli moo 6820 siyoo ti. وأخرج ابن أبي حاتم عن مجاهد رضي الله عنه في قوله سيل العرم، قال العرم بالحبشة، Habasha kaŋo, هي المنشأة التي يجتمع فيها الماء ثم ينشف. Wo le mu jiyo ka beŋ daameŋ to, niŋ a benta jee, jiyo le ka naa jaa, wo le mu wo kotoo ti ɲiŋ la kaŋo to. ثم ينشف, wo kola jiyo naa siŋ. Daloo, wulumbaŋo, سيل العرم. Ali be sabari la. Wo si ke bii walaa le. Aniŋ too tuta hadiisoo la janfoo kaŋ, qissatoo la siyaa janfoo kaŋ, hadiisoo jamaa naata. Ala fo baakoo fo a baraka. Ɲiŋ karandiŋ ɲaa naa niŋ saayoo niŋ wakiiloo kela wo ɲiŋ karandiroo la. Ŋa a fo Abdurahmani Siyuti a baraka. Ŋa a fo Muhammadu Rasulu a baraka, meŋ niŋ diinoo naata n kaŋ. Joŋo si a fo Ala ye a baraka, Ala a baraka. Wo tumoo Ala a baraka. Foromoo duŋ kela ali baraka la ka londoo lamoyi sanji 5, luŋ wo luŋ montoo waara niŋ feŋ. Niŋ i maŋ baraka i te wo noo la. Ali ye Ala kanu, ali ye kiilaa kanu, ali ye londoo kanu, ali ye foromoo kanu. Ɲiŋ kanoo bee kaŋ. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee kanu. Wo tumoo Ala fo baakoo fo a baraka. تبارك رب ومن بهبائه وأهدى إلينا رحمة من سمائه. رسول شفى أدواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه. فآثاره أنوارها تتبلج. Ala baraka. Ala baraka. Ala baraka. Kiilaa la duwaa maŋ a jaabi la n naa la. A ko, اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة. Ali Kuraanoo karaŋ. Alikiyaama be a karaŋ na ali bee kanandi la le. Siimaa ko Ala ye n niŋ ali daŋ arijanna la. N ka ɲoo suluŋ, n ka ɲoo hata, n ka ɲoo ɲininkaa yeyi. Jumaa le be a kawusi la, meŋ ye moolu kandi kiilaa jamaa la. A ye moolu suusundi karaŋ niŋ karandiroo la. A ye moolu farandi sonkoo niŋ ɲoo saboo la. Ŋa daa kiilaa tiyo la kondo la arijanna. Ŋa i niŋ bara, ŋa i je Siyuti. Aniŋ kiilaa mantoolu niŋ moo ɲimmaa bee. Ka tiiɲaa Ala fee, Mansa Maadiimaa. Jumaa loŋ, a ye maadiyaa n fee, ŋa maadiyaa a fee. A ye duɲaa n ma, ŋa duɲaa a ma. Inshallah, neemoo jamaa la. A nooroo niŋ kulooroo sansee. Wo tumoo niŋ kiilaa ɲimmaa. Aniŋ annaboo niŋ kiilaa moolu. Aniŋ bemba Adama. Aniŋ a diŋ ɲimmaa toomaalu, aniŋ Seyidina Bakari, aniŋ saabe toomaalu, aniŋ kiilaa mantoo bee, aniŋ jamaanoo toomaa bee, aniŋ kiliŋ kinnaa bee. مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ala siyaa ka naa ko amiina. Ala be n duwaa jaabi la. Ala be ka jiki tiɲaa, jiki maafaa Mansa. Ala maa jikoolu maafaa. Ala ye duwaalu jaabi. Wo tumoo, hani bii de, Fode Seen Bakawso fanaŋ masoŋo to. Fode Seen Bakawso, Fode Seen. Fode Seen kili baŋ. Wo tumoo Fode Seen Bakawso be masoŋo to. Wo tumoo Sobeyaa kundaa bee, a niŋ a santo fellaa karajeelaa to. Aniŋ Tambanandiŋ niŋ Pakaawo bee, aniŋ Sime toomaalu, i ye ali kontoŋ. I la duwaa niŋ n na duwaa, Alamaa ke muta jaaboo ti. Ŋa karoo meŋ fele bii, karoo tili 29, santi feloo. Sunkaroo fele a be loo la, a be dati la saama dimaasoo, meŋ be beŋ na karoo tili 3, April 2022. Sanji wo le keŋ, sanji 443 la sunkaroo. Wo tumoo meŋ be dati la Afrika na bankoolu kaŋ, naata le mu dimaasi luŋo ti. Bee, ka duwaa ke bee, ka duwaa ɲiniŋ bee bulu. Bee la sunkaroo suuɲaa fo Ala se a sooneeyaa n ɲe. Biriŋ a foloo niŋ a teemoo niŋ a labaŋo. N kana kuuraŋ kono meŋ si n bala a suŋo la. Taama koloŋ niŋ koleyaa kana laa n kaŋ meŋ si n bala a suŋo la. Aniŋ kata kolonteyaa niŋ tayaloo kana n bala a suŋo la. Ala si jaatoolu kendeyandi, a ye saasalu wulindi jaatoolu kaŋ. Konkoo feyandi n fee. Aniŋ tili kandi sunkaroo la, a ye tili kandoo fanaŋ la kandoo feyandi n fee. A ye sunkaroo la tiloo fanaŋ sutuyandi n fee. Ala ye sooneyaa ke jee, a ye foɲo sooneyaariŋo ke jee. Moo wo moo la baluuɲaa, Ala se a sooneyaa, aniŋ sunteeraŋ niŋ salibayoolu, aniŋ kitimoolu, aniŋ sunkari muudoolu, aniŋ naafiloolu keeɲaa jaara kendeyaa. Ala se a dii n bee kiliŋ kiliŋ na la. Misilime be duniyaa daa wo daa, biriŋ jaŋ fo Maka, aniŋ toomaalu bee. Ala la balafaa niŋ a la hiinaa kaŋ, wo tumoo Ala baraka bee. Bee duwaa sunkaroo, bee sunkaroo la kuwo duwaa. Bee duwaa fo n na sunkaroo, Ala se a laa kuu, n na sunkaroo, Ala kana a ke ɲiŋ ta, n kana a ke a labaŋo ti. N si sunkari jamaa je saŋ wo saŋ. Naafilindilaa niŋ Kuraana tafsiiraa bankoo karoo bee la. Aniŋ sunkari naafilindilaa tili taa labaŋo. Ala si bee nootindi a la, Ala ye kere ke bee. Amiin. Amiin. Amiin.